Sedeki Imadone, Imadonesa, Imadonesa, Imadonesa. Je ne voulais pas, oh. Je livré, glory, give you. Glory, Papa, I give you glory. Pikin for Kumba. I don be na mega master, man, can see up. See as somebody holla. Glory, give you glory. Papa, I give you glory, glory, give you. Glory, Papa, give. Me chicky chicks. Say, I no fit come live for night. I dey busy. I get emergency. I no fit come live for night. So na why that I wan just come live now. Mo just pap, pap, pap. No time to check time. You understand? The one and only me, ma call you le Ajebo baby, me Nikita. Me Nikita. Now don't give me miss call for this number. Who are him there? Una, 1 minute, ma pick am. Yes. Glory. Tara Coco Soap, you are welcome. You are welcome in the block. Una no worry, I be the one answer call. Una know say every time I dey show, na wey they call me, I don tire life. Honestly speaking, people dey need just respect boundaries. Listen, listen, he say wetin? Don dey talk for there. I no wan die me laugh. Bye bye views go kill una o, for the online. This street too sweet. Una come o laugh. I wan laugh today. See, laugh the whole me for this street. The way wey people dey buy views, no me o. I don laugh so that I fit die. You see person dey make live video so finish get 2,000, 4,000, 3,000. I say, eh? People, una no fear God o. More una fear God for the online, I swear to God. Okay, my disciples, ma see how many minutes. See, I just give me na 1 hour plus for this live video. I wan just pass some sense for here. Ma just dey go. We get na wetin? Ma see, we still get 5 minutes to start. Una no so no play 1 minute. We no rush. We no dey rush, you understand? We no dey rush, then we no buy views. We no dey rush, we no buy views. I swear to God. Better, na only five people dey watch. We are good to go. We no dey for that thing. Na our revenue dey hala woto, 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 woto. Okay, my disciples, dem must see how many minutes. Hey, MJ, MJ, MJ in the building. We dey here o. I say we dey here, no shaking. 4 more minutes to go. He say, "Happy birthday to your sister." I tell you, say, "Happy birthday." That mean we go sing happy birthday today for Posh Diva, the CEO of many, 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 many things. Access, you understand? Yes, so no be mbombong o. She's my sister from another mother. That one, dem no need for tell person, no. You understand? Yes. How many years together? I never ever hear say dem say no, say no nothing, no place. That mean, e never ever hear say dem say no place. Ah, people dey wan try for spoil am, no. Dem wan, hey, Brenda, go, una bring one proof, no, no, nothing, no be me. No be my style that. I never ever be that kind person, and I no ever be. Why I do my own, I did, no, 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 my style, my man. No, I no dey inside that dirty. When you are my own, you are my own. I fit do my own strategize, but I no carry my own go the kongosa am, go the now. Hey, instead, I go praise my own. Because if you praise your own, no, when you praise your own, you go inside make am. People dey go dey respect all una. But if you belittle your own, my man, ah, you dey make a very big mistake o, honestly speaking. So always praise your own, you understand? It's very, very important. How many more minutes? We still get 3 more minutes to go. Then na 7 minutes. Now, una know say we no dey play. We no dey play, on ne bouge pas. On ne gnanle même pas. On est là jusqu'à la gare. Ma see na who that? Cameroon people, my one and only advocate in the building. Treaty, Treaty, I dey see you. It's a Posh queen, my hard working queen. Happy birthday. I tell you, say, hey, the posh, posh, and poshes. Posh, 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 posh in the posh. That mean I go wuru wuru. Una fit imagine, no? I thought, una see what I thought, na say I no get time today, no. I get appointment, no. Voila. I get appointment, right? Voila. Today is, una know me when I celebration, I no play. When I time for celebrate, I no play. Hey, Ken Smith in the block. See, yeah. Ken Smith, Ken Smith, be like say you get ogbonge spirit, I swear to God. Be like say, whether you go la, na you go last wa this thing, wa, how they call am? We go surely put you wa step sister ogbonge. One is even ogbonge name there now. We'll give wa step sister ogbonge. He say, "Ara beautiful Auntie Briella, greetings, darling." I say, "Hi, my advocate, Cameroon people in the building, ma see." I say, that's Zadazu. Yeah. He say, "How Emma lost so, eh?" Wonderful thing. Only yesterday, you no see Emma for show. He say, "How Emma lost?" Now what for now? Hey, Emma dey see, Emma dey honeymoon o. Ha. Emma marry yesterday, no. Emma go marry yesterday for court. Emma dey more, they dey honeymoon. No be people dey marry for the YouTube street. When they marry, they follow, they like camera, can dey curse people dem. Very unhappy and bright. You understand? No, Emma don sign for court here, Emma yesterday with Temwe dem. You understand? So the thing so we surely make the party based on say hall no dey, space no dey for hall for Dubai, and na Ramadan period where they do Ramadan. So all everything is doze doze. So and Emma want to make some of we before day. So for summertime, we dey plan one na July or na August. We go do, you take big big hall where we dey do the, you understand? Based on kongosa, why my mop too no get, my mop too no get good money. I no fit keep secret. I don go leak secret for outside. Na the one go cause me and Emma wa saga for this street. Street lover, you are welcome, darling. We say wetin? Is disciple, una too sweet. Bakundu goddess in the building. I say, na really Bakundu goddess. You know, kill me, I swear to God. You mean that happy widow? This my first vagabond child, your own kind name, then I wash out. He said, "Mama Briella, I beg, leave we o. I beg, no start with my beau Betty Butter, but it's sweet for you." Hey, so he said, "Ken Smith, Mama Briella say he go deal with disciples starting from me." Well, I said, any disciple wey dey stay for Buea, I wan pass you message right now. Any disciples wey you dey stay for Buea, or you get any business for Buea, abeg, just start dey move that your business and you move your house. Take am go for Limbe, Buea, Tiko, Douala, Kumba. You understand? Or move am because the one wey Mama Briella say e dey come turn a mayor so, see am, all disciples, dem go eradicate dem for the whole Buea. You understand? No? Voila. So as the D1 na public announcement, make una start get am. You understand? Yes. So e say, abeg, leadership, Mitigita, forget that craze girl. E say, Ada, you wan put Afa for new work? Eh, wonderful thing o. See me, MG. Hey, you dey beam na beam. As I jebo, only honeymoon yesterday. Una dey play na play. Married. This year I must marry. Eh, Ajebo, mami go move song. Married. All man married, then Ajebo too. Una dey beep na boo, una go lile. You understand? Una go lile, una go see only picture dem for where, hey, why they can't post am small time, the street go zalazuga. You understand? Voila. Hey, I say, see am. Ash Wednesday, eh? You know say I no see Ash Wednesday, no. I no see Ash Wednesday, oh, I start to go. I wey don enter, oh. Na suppose don put in name, na me Chiquita put in name before I see am. Blessful, you are welcome. E say Ash Wednesday, Twinnie, Mambanya play me fast game. Una dey beep na beep. Me Chiquita, I don type for LA Puma pussy, so twan tangana, you go lile. Chiba lile. Ah, na today wey dem dey start write am, how they call am, MG. Na today. Forget about them. They no get work. E say, I don land since, Mama Banka. I no see you, oh, my love. Hey, hey, what time don reach? You are welcome to the General Overseer, AKK Mama Vankat, AKK my place dey, AKK don say we nyashi, meaning original nyashi dey back, AKK the motivational reporter, comedian, AKK the professor, Doctor Le Sel General, Ina Okede, Inoto General, c'est photocopie, c'est caducataire, il choco, il taste bon, ça va, arrêtez-vous là-bas. Il clear. General give them heat, General give them woto woto, General no mercy, General talk and do. Hello, the Terminators, ara nepem, ara esongori, ara l'argent, ara money, ara temptation. Oh, zalaka puente, una doze, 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 doze. Vibes Africa, you are welcome. E say, Betty Butter, you too slow. Emma don marry your original love. I tell you say, wahala for who no dey marry original love. Wahala for who dey just meet up man pikin nana so in less than 48 hours, they just go pay for the man bride price like Mister Copy. Like Mister Copy here, a tanti more. You understand? Na the only two that wey they just have dead man so pap, they just go pay for the man head. Una dey beep na beep. Una dey worry na worry. See am, Henze Ayoki, see the disgrace wey you bring am for Manyu people. I swear to God, go put you inside this thing, that iron pot. We put water inside, put eru, put water leaf, we go cook you, chop am. Na me I tell you. We no dey for stupidity for here. He said, this pineapple, he said, "See, this pineapple for top net taste." I tell you, say, where Vibes Africa, na God, oh. It is the Lord doing. Ah, it is the Lord doing. Ajebo baby, oh. Well, oh, welcome the new bride in the house. Oh, see. Oh, hey, the bride. Oh, hey, where Emma don finally marry? He this thing, he long time, that mean a boy, baby daddy, that mean a lover. See, chow lover na your mate. Oh, na wanna live na chow lover. They waka go the tuma tuma, the whole play, let me whatever. Yeah, you understand? Wa bano wa chow lover. The Emma decide say, he want do na this, how they call her, and Titanic. You understand? We live together and die together. You understand? So I una congratulate Emma, oh, Ajebo baby, oh, una congratulate Emma. Oh, yesterday Emma don sign for court. You understand? Well, court marriage go taste so. Oh my God, I say picture loading, picture loading. Say, una no congratulate Emma. It's just una jealous. This example, una want make Emma remain single and searching. See, e don fail una. Honestly speaking, I no even see congratulation for comment section. Oh, honestly speaking, I no see congratulation. Oh, now wow, hey. So na want make Ajebo remain so. See, e don fail una as e fail ni Moses. Na me, he say, "Ada, stop noise." Ash Wednesday, stop noise, sir. Sir, disciple, na today I don't know, so una no, That na today I don know say una be really want am make my pikin remain so, make Emma just remain so single. Single and searching. E don fail una. All una don pick una shock. Honestly speaking, I be tell una no. Say e go zazu, una go lile. Honestly speaking, omo can't see bright. Una, that one I see only makeup, only gown. Ah, mop me there. He said, "General, the fine peeling, fine peeling, huh?" Cameroon people, fine peeling, huh? The person wey me I go sorry na me Chiquita wey we wan go carry your parasitism bring inside my kingdom. Honestly speaking, he said, "Ah, thank you, Vibes Africa, thank you." He said, "Bless will say Dopa go marry when no." No be say una get for glad say Emma don marry now because Dopa become wear traditional clothes. He say go marry before Emma. Now Karim don run comot go, don go in. Honestly speaking, oh, Baba God, trouble dey for the outside. He said, "Doctor Mami Ngasa, he won big moyos in charity case and lawyer voice." Una don't forget about that people there. Ah, he said, "Vibe Africa, keep your congratulations for later." Jealousy full this street, oh. See am, Ash Wednesday, I no expect this kind of comment from you. E dey show say e be black leg o. Na today wey I go know all black leg dem for my disciples kingdom. Una no like my baby at all. Una no just like my baby, I swear to God. Hey. Okay, my disciples, una can enter for wetin wey we come for here. If una see for my thumbnail, see what I put am for here, I put am say wetin. Wetin I put am for my thumbnail, I put am say it is better to feel the hurt of honesty than to live in the false comfort of a lie. You understand? Then I put BBTV. You say, Mister Copy, Hot Box, and Big Boutique, Big Boutique, and the smoke versus the community. You understand or yes? He say, "Michikita say, Michikita say, Ash Wednesday dey support na me." Why no support you? No be na twinny. No be na twinny. We go, una say this two dey. E go, sava puri, e go smell small time. Twinny, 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 before you know it, twinny dey for Facebook, dey cry, the boss cry. "Now God will judge you. Oh, I wanted to change you. Oh my God." See, you see the Sheila, Sheila, you see the cry wey I dey cry? Hmm? See, my cry dey be dangerous. Sheila, you go see, you go lile. Ah, twinny. Well, yeah, if I catch that name for twinny for the comment section, oh, na so na go lile. Honestly speaking. My belle dey hurt me o. He say, "How, anyhow being the case, una good morning." Well, trouble dey for the outside. See, my disciple, they who dey we for the cruise part. You understand? I will dey for wising people, they will not look face. He say, "Ash Wednesday, I go put Mama Bacardi for poster." Ajebo baby, Ajebo baby, no keep you sweet and so to God. Congratulations, my love. You understand? I wish you happiness. You understand? I wish you especially more children in your marriage. No be lady get it, they married up till now. They only dey for children, the kosh kosh o. We never see no, we never see belle don, belle don big, make they don born for we. Mister Copy, 1 year plus all reach. No nothing. We never see no nothing. We never see the after effect. This is wetin He say, "Abeg, put Mama Bacardi for poster." So say congratulations, you understand? Yes, it is a something to celebrate. Honestly speaking, I can't wait. I can't wait for the we day for big home. I can't. I mean, I go change like five times. You understand? Oh yeah. Oh so so. Oh, I said today na double celebration for my life. Oh, oh so so. Oh so so. Oh so so. Oh, so, Ajebo baby. Oh, Ajebo baby don make history. Oh, Abona wish me happy birthday to Pepe de Den Haag, my sister from another mother. Today too na birthday. Oh, so, so, oh, so. I say, double celebration for Diwa Kingdom and Dutu plenty today for here, play no day. They pop, they pop, they pop. He said, "Congratulations, Emma, Emma, and thank you for peace, for pay, so, for path, for pay the bath." The grammar worry o. Pope, you just enter now with that Mister Copy kind of grammar for the place. Aye. Chai, Pope, you know, may heaven, I swear to God. Okay, my disciples, them. I want to first talk something before we enter for the people the way they dey for here. Yesterday, una know say me I dey me so, e dey ever fine for me for read, for dey watch show dem, because if I no dey watch show finish, and something dem dey wey people dey go talk am for their show, when I no go report am, my disciple dem go feel say maybe I just jump am, or maybe the thing I no see am or whatsoever. Because sometimes e be when I dey watch show, I dey skip am as well. So yesterday now I be there now, I finish my show. I say okay. After now, I say make I go watch some other show dem. Then I dey try, some person dey ask me something, say, well, wetin happen eh? I say wetin happen? Dem say Maeli dem, and dem get problem with Doctor Belinda Babila. I say problem how? I no know me o. Wetin dey happen? I say for outside, I say make I run go Facebook for check whether some problem dey. Hey, wonderful thing na wa o, problem how? How e start? You understand? Because I no know me, no nothing. The person say, eh, where? I say how? He say no, he be watch Mister Copy show. Mister Copy talk say dey so dem get problem. I say problem how? You understand? Now he tell me say no, make I go watch from this part to this part. I say, eh, this thing wey I dey ever dey skip video dem dey so. Na very bad thing o. Honestly speaking, it's good to always watch video to have everything. Now, but I go say, okay, make I watch the part. As I wan watch am, I dey see part wey Mister Copy talk say dey so. Say me and Doctor Belinda Babila, well, whether Stevie Mensch dey get Doctor Belinda Babila the rainy days, then me, I no get rainy days the way wey Stevie dey get am. Say me, I warn Doctor Belinda Babila say make e no go for Stevie dem and how dey call it, Yaslin dem. Say make e no go for Yaslin birthday. Say but Doctor Belinda, then I tell say make e say go na for doctor their own, their wake keep wey dem be get am their die. You understand? But doctor decide for bullshitting me. Instead go Yaslin birthday, dem no go the one that they are wake keeping, blah, blah, blah. I say, my disciples, I beg you. Una come and ask una something, eh. E be like say una know say this street, a lot of things dem dey ever be, people dey be like say their head dey perplex. Especially the one wey dem dey call it say Mister Copy. Honestly speaking, lack of content. You understand? E really funny, yeah. He say illiterate Bali Akwara call girl, AKK Mister Copy, AKK Isabella Tyra. General Baby, you are welcome. Number one, my disciples dem, disclaimer, disclaimer o. Ma put me my disclaimer, disclaimer for here. I beg, ma just put am for here, make una get am. Number one, me, everybody for this street na adult. Everybody for this street na adult. I no get me problem with Yan Slim. Ma first explain una, make una hear first. I no get me problem with Yan Slim. Ma tell una fine. I no get me problem with Stevie. I no get me problem with nobody. I dey talk my thing as I talk, I no call name. I no call no man name. Me and Yan Slim no get problem. He dey for street, he be a YouTuber now. If something happen about you, I go report it. Something no happen. Na he be man camera. Come move lie say na he present me for Doctor Belinda Babila wey be na lie. I can't debunk am. Then I hear Mister Copy talk say Yan Slim be talk say dey so. Make me I talk who pay me. Ma I can't curse Belinda. Yan Slim, I dey talk na for you and I dey still repeat am for anybody wey dey corner you. You go man there camera back, can't tell the people dem who pay me. Ma I curse Belinda. You can't tell them o, because I don't know me nobody wey pay me ma I can't curse Belinda, because one time at Belinda sitting for here, be na me one. And for wetin wey I know, I fit even talk say na you, Yan Slim sef, even can, na you come give me mateke, then say go join am for Belinda. I don't know whether the talk wey, how dey call it, how dey call it, this talk wey Mister Copy talk am na true say Yan Slim talk am, because I never hear am for Yan Slim mop. The only thing wey I be don hear am for Yan Slim mop na say he say connect me to Doctor Belinda Babila wey no be he. You know say based on banga, because you know say people dey smoke banga. So sometimes when they don smoke am, they dey be for America, they think say they dey for, how dey call am, Malaysia. They dey drink coffee. You understand, with the Dangote. Na the influence of banga, which is normal. You understand? Na the one that wey I be hear wey be talk wey I be can debunk am. Then he be talk another one say why I stop for curse Belinda. Say they pay me ma I stop for curse Belinda. So I don't know, I no man no ever pay me ma I stop for curse Belinda. Nobody. Disclaimer, disclaimer. I dey talk on my future, I dey pretend. And me I'm gonna be decide because say we hear audio wey if Mommy K can play am, I will discover and say BBTV and Afaf today go chop money for the Belinda, make they can't debunk. Even you, Mister Copy, you dey go chop money, be make a show you can't talk and say, I don't know say when I dey report Belinda, una dey can't debunk, una dey cash up money. You be talk and the video is still there on your show. So now why that me I'm gonna be decide for stop Belinda this reporting. You understand? So I don't know say when you come up with that line now, with that one, or if I beg, if you are still talk am, when you want to something, begin to cut that part because now so one channel no fit give you strike because you already get strike for Yasmin channel. So no, e no fit give you double strike. So if you cut that part, you plan so that more hear am, I no side for it because you want, you know, Yasmin be talking, I say they pay me. Say Brenda can't tell who pay you for stuff for Coach Belinda. When I lie, when they Yasmin, they why use and they do their lie, lie them for back because based on say for you know say these street people they dey live like because they dey want when they dey gossip your name for back. They dey want try for prove a point for paint you black. They go always lie. You understand? When I want start for P Belinda, no be I never even P Belinda the expose report. When I want start report Belinda, no man no be send me. Nobody be ask me. I do it on my own. They never born no dog for street. And if people they let go no, you see all that they can't come among the page, say they want come fight their own personal battle. They be get them for the Belinda. I give them the platform. It's okay. And I mean, I choose when and how, and anytime I want start, I dey start am. So there was nothing like I don't know whether you understand because if I look that talk far where you Yasmin be talking because you never ever can bring proof for this online. Say who pay me my stuff for report Belinda. Because before you want talk something, now that una lie them for this two, una dey lie, una dey make and this saga no dey fit finish, una dey lie up plus una own their own them when they dey crush una own them. That's a fact. You be can't lie say they pay me because if you want sabotage my name for back, say they pay me, make me I stop for report Belinda. When nobody no pay me. And before you want make that kind of statement, Yasmin, I dey talk now for you, Yasmin. Before you want make that kind of statement, I believe say you get for get your backup and your proof. Up till today, you never bring the proof. For can because normally if you get some kind of serious proof about me, so everybody dey find proof for this street for nail me down because oh now want put me for the same category. You understand? So you get to bring that proof, shoot them at least for community. Make they see and say they pay me for stop for report Belinda. Nobody no pay me and nobody no fit pay me. Nobody. That way people they be dey call me for Belinda matter. That time I never even go deep. Ngono say never even come and I come my platform and I talk. I even know people they will send and make they call me. Nobody pay me. And they call me. I still went ahead and report it. I no look your face. That's just me. I no pretend because I know what I be dey do. I no be una. Oh. Yasmin, I tell you fine. Listen well. I no want reason your matter oh, because you don't finish all the ten ten. You then all the elebe mento. You know that cigar no Benson. You then all the stick. You then all that cigar. You know that cigar so what they do. Now so you don't finish all. You don't finish all the comfort. I just dey look you now so eh. I don't you know that comfort the way they put up for house. I just dey look you. You see all the time. You see all the thing where you can't make up. Whoa, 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 whoa. You see me, I never reason you. I never reason you. You know me say I no reason you. Oh. Anytime my head kick, Yasmin, I go put you for my post. I'll curse you for 3 hours non-stop and nothing will happen. Now me I tell you, nothing will happen. You see that life where you can't life my name for this street based on saga, based on say you want please that depressed beehive the way you don't confuse. When me and Ngono no do you no nothing, you don't come out, you and Ngono, una don go make una peace for back. Una don go make una peace for back. But me and Ngono be there for the same track, the same thing. For say make you stop, make you no stupefy yourself. Wetin be my only crime when you mount camera, you start to move lie them for my name, Yasmin? Wetin be my crime? My crime be na me and Ngono. We say make you no go rubbish yourself. Make you no enter the toxicity. Make you ignore, make you leave am. Make you no embark on this saga between you and Ndibe and the rest. We advise you. Say if you want stand, stand on your own. No go for the people, then they go set you up. Now our only thing that when me and Ngono be stand for. You wake up, you start the caution because you don't see beehive them. They dey under you. The thing be the, you see one of the main reason where I be look you at the sorry you now because already we don't already the boss you cry, you dey cry. I just look you, so I just look you a lot because if Ndibe fit make you cry, then I'll make you go peace. That's a fact. Trust me. Because when I look you, I see how you don't dry, how you dey depressed. You no fit get the weight for saga. And I just ignore you. Now, one of the things, no be say some person can beg me, say, Brenda, no curse Yasmin or not so ever. You no get weight when they talk say saga, you no get weight, Yasmin. I mean, I tell you, you no get them. That's a fact. And one thing about where I get for advice you, Yasmin, you see this way they call and say saga. You no fit saga person where you no get it raining days. That's a fact. That's the policy of saga. You no fit saga person where you no get it raining days. Now the first thing that because that raining day you go first take and breaking the person before you dissect, you chop it so like fruit tambo where they don't put pepper and Maggi inside. You understand? So the fact that I be ignore you, you no be be like say you get some weight or what, you be already be depressed. You finish all, you just, you understand. But now I dey hear story where Mr. Copy they can't talk and say this, so you talk say Yasmin, you talk say na person be pay me ma go curse Belinda. I no know how true e be. Because na Mr. Copy dey talk am, because the one wey me I know, that mean only you one. You go talk say dem pay me, ma stop for curse Belinda. Then dem pay me, ma curse Belinda. So at the end of the day, are they trying to confuse my confusion or whatsoever? I don't know, honestly speaking, because that tongue no hold water. I wan just try for, because I no dey really get time for watching that video. I wan see, I just need for get that proof. Say that talk comot for your mouth. That talk so e comot for your mouth, because ma tell you and Slim, the reason why I never answer you, ma tell you fine. Na say I never get your time. The stage wey I dey see you where you dey, eh? The stage, your look where you dey, you don cranky. You never get meat. Dem don cranky again, you don finish all. I look you, I sorry you. No be say you know that one very well. No, you no get weight. I look you, I sorry, because if I hold you, if I hold you, that mean you be on top your bed for 1 week, you no comot for outside. I don talk say, make some of una no become a war casualty when I dey come back for saga. Ma tell una very well. My head fit kick at any time, enter this saga. And make any man just dey pray say make no become a war casualty. Make any man maintain, mind him lane. Mind una lane, ma just dey mind my lane, I dey look una, I dey laugh. Because when I go enter, any person wey dey lie for my name, una no like me. Una no go like me. You see, when you smoke your opium, small banga, find place rest. If you dey bore, pick phone, call your twinnie, na you are the small banga. Call him on as I dey talk, because na una two go fit the reason in the bomboclaat system. You start dey talk for, "Oh, twinnie, you know, oh, twinnie, I love you. Oh, twinnie, oh, twinnie." Call him, he go listen to you, na your twinnie. Na whether una be dey call una say twinnie. Honestly speaking, because now so all my bo mo go back for a bo. We don go na those days where bo dey scatter for the online. We deny, we no go gree. The 2024, that mean, we unite all people dem back. We dey all man na United Nations. We dey unite all na back. We no dey inside that. No, you go back. I no really blame you. Wonderful thing, oh, baby Ayo. Wonderful thing na for Mr. Copy show I dey go hear am. I no even know say he been talk that kind thing. Na for Mr. Copy. I wan go investigate am and see the thing say na true. You still go bring proof for the online. I tell you, una treating, I really am still white powder na your mate. E no dey, the thing I say, e no dey even, e dey put am na inside nose. So, na for him nose. We don think so. You dey just see na brain, na my baby buttocks, na wey you dey just see at one time. I no blame you. I no blame you. Me and Ngono wey be star wey be dey turn at the same thing for you, dey advise you. You never go make a peace with Ngono. Ngono was wrong. They say Ngono, you become caution for thing wey be dey tell you na good thing. Na good thing. You wan sure say na you know. You wan sure say na you wan go saga. Why you no dey saga the Belinda Agbo up to today? No be be claim. You come out go dey spoil people their name for back. Why you no go dey saga the Belinda Agbo up to today? Why you no dey saga Belinda Agbo or Denzibe? You never run. They never even break say you start your own saga na death on arrival. Your own saga na under comment section. You are still man camera. You no even saga we are twinnie reach even 72 hours. You boss na cry. Before you know it all run, pum, go. You then now you dey do, you dey take na hot box, they dey do backup. When BBTV dey online, you go on na under their show the way you go do backup. Like camera no, you don leave your channel, make e just die so. You no wan monetize your channel. My man, monetize your channel. Oh. You have to monetize your channel. I no really blame you. Ma go investigate that thing, fine. Ma catch that thing wey they talk am. Say you come and say you talk, say me, say they pay me, they pay me to stop insulting and they pay me to start insulting. Hey! Trouble dey for the, to be honest, I bet ma make herself, ma make am call, ma phone Mama Briella, make send me some banga. I wan smoke this thing for see how the thing wey people dey do person, if some different thing dey inside. If some different thing dey inside, because every time when me say I be dey follow Bob Marley, time I be dey follow Bob Marley, you understand? In the this thing, in 1971, when me and Bob Marley be dey na my two tule. Bob Marley dey smoke banga so for my front so. Smoke am so when he finish, he dey start tell me good good inspiration. They tell me better better thing dem. Do una own banga wey una dey smoke, e dey make una dey, una start dey talk na different thing. Why I lie? Say Brenda. Una stand fine oh. Rubbish. You don go sit down some wrong supplier. Go dry shit, put am inside this thing, send am for you, you smoke am. Wake up say Brenda. Ma fit go find out that thing first. Una go lile. Ma go find am first. Rubbish. Wonderful thing o. Emma say wetin? Emma say, Emma say, Mr. Copy dey insult Mommy Dr. Belinda Babila. Why is Yaslim and CV quiet? Good question, Emma. Yaslim, come on camera o. Come on camera. The day wey I know say the girl na hippo hippo. You see the Yaslim? The day wey I know say be hippo hippo, eh? Na time wey man camera say one start saga. E wan start saga. E no dey saga even Mr. Copy wey dey curse him mami Dorothy o. E be dey dodge all that angle. Wey the Mr. Copy be dey curse you too every day, dey put it say, by wetin wetin doc. E no ever curse Mr. Copy. MJ say wetin? MJ say wetin? Okay, na Ken Smith say, Ara, abeg, no try near that banger. Like you go finally craze true true. So disciple, una don identify me as a mad person. Hey, Baba go as semi madman. Meaning, hey, una no come for. Instead, they are just seeking for your attention out of frustration. I don't really blame them. Ash Wednesday, sis, Miss J was confused. So you say which normal person go choose Mr. Copy over Ndive for this present situation? Thank you. Una come pardon for me, enter. No enter now. For me, the person. Okay. Emma say, as vloggers, we dey protect. He say, as vloggers, we dey protect our own, not sell them out to be insulted or use as content. How on earth will you send out information about someone you claim to care about just for them to be dragged? Thank you, Ajebo baby. Thank you. Hey, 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 hey. Lo Presida, lo Presida, lo Presida, lo. That be a Kaya Presido ever. Kaya Presido ever. Lo. Oh, hey, the Presi. Una wake up, una wake up. Lo Presida, lo Presida, lo Pres. I say, hey, Presi, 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 your place dey. Say, hey, Presi, we miss you die. He said, love you always, my sweet prophetess. Keep doing you. Disciples, oh yeah, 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 oh yeah, oh, oh yeah, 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 yeah. Lo President, lo, oh, una welcome, welcome, una welcome, lo President. Una welcome, President, President in the building. He said, Brenda, if not finish that chop for your mouth first, we go put you for poster. Wait yourself. About una welcome, Presi, Presi in the building, Presi in the building. Una welcome, una welcome, lo President. Lo President. Thank you for that two bottles of belly. President, President, President enter in a grand style. I don tell una now. I tell una say President dey watch we every day. If President no dey comment, una know President dey for tight corner. You understand? But President get our back. You understand? Yeah, all una, all disciples, una know what's up. You understand? Oh yes, una know say President busy. You understand? I tell you say, Emma no be play o, Kayo Prezi Eva for real, the Parrot TV. Who dey zuzu? Ka, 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 ka. Who dey zuzu? Okay, as we be the talk wey Emma put that great comment. So, Mr. Copy, I want try, I dey go correct something now for the disciples, dem una understand. You understand? See am, Mr. Copy, if Dr. Benina Babila choose say wan go for, how dem dey call it, Yasli birthday, it's a good thing. No be na birthday for do am. And by the way, that birthday don pass since before I wan do my show. E dey damn me wey e dey carry my show, e dey wan link am show wey I no call me person name o. Only because say una wan set confusion. And for the record, doctor dem be make their die. That die, hello, una know whether the die dem make am na only dem, dem family. Dem make only for dem, dem family. Una know whether dem no invite Doctor Belinda Babila. Una know their discussion, how wey dem get am. Una no know wetin dem talk am for, but una no know their arrangement. Una no know whether dem invite it. That's just my opinion. So how that one concern? How that one link? No, sometimes let's call a spade a spade in a lack of content. You understand? And you know say America na one town to another. From one, some town dey wey you dey comot from this town to this town, e be like 3 hours flight, 4 hours flight, 6 hours flight. Maybe go somewhere. I say, I no wan just laugh o. Honestly speaking, I no wan just laugh me. See as una just wake up, just dey mix, mix talk. And the thing I say, I don talk say my disciples, Emma, Emma, you dey wise this street no. I go repeat am and I go still talk, I no chew my word. My disciples, eh? Una take this thing from me. Una no, say una no take this talk ever play with am. Person wey e dey kill you, na person wey dey inside house. Na rat wey dey for house, dey go tell enemy dem for outside say, una come, nkwobi dey for house. And na rat wey dey inside house, dey take information go give am for enemy dem for outside. Na me I tell una. Person wey dey for outside no fit know anything about you if inner person wey no dey for your corner dey go. I dey tell una, no chew my words. There's, ma tell you, as I dey, some person no fit just comot, na e no know me, start come dey curse me. If some person wey no know me go meet up, say that girl name na Ara, that girl name na so. So, and sometimes e be your people dem dey go give na fake information about you. So that's the way we are living in. And a lot of people, dem no dey wan accept the fact because dem no dey wan see am, or some of them dey see am, but dem dey just like, you understand, until when it's dark. No, that means there's nothing, no setup, nothing for this way wey person fit do am. If man enter your house, that person don already give how e dey. E don kaka study and na so e dey play. Ma tell una fine. Na rat wey dey house dey tell the enemy dem for outside say una come. Nkwobi, my mami don cook nkwobi inside stew, rice dey, kitchen dey na left, parlor dey na right. E never ever change up till today. Na so I dey me. I no dey pretend. I no dey pretend. Wonderful thing. Wonderful thing. Thank you, street lover. Una begin dey talk something, I say, una no dey begin dey, because like when I look am very well, when I look that kind thing, no be content. Say Doctor Belinda Babila no go, how dem call it, the people that they are die. Na by force or go die. Na by force or go person this thing. Una know their arrangement. So now for person for invite you or e no invite you, or person get die, you no go, person get birthday, you no go. E go mean na how? Una dey funny me for this street o. Una know how many people dey for the Antwerp for here wey dem get party, dem invite me, I no go. I get to one or two things. Una funny o. Hey. That mean lack of content don make our Omaro craze for the online. Honestly speaking, Mister Copy rest. You see how you and their mami, Belinda Baipo, Dora Lazarus, dem. Oh, una don just confuse una. Honestly speaking, una don confuse because una dey so soak so deep inside the toxicity. Mister Copy, come, I wan pass you message today. Na ma give you message from Hot Boss e live video yesterday wey I watch am. I don finish watch that video because I be talk na say I will report that video when I don watch am. Hot Boss, my disciples, reporting for today. Obonjo talk say this so that way dem be dey work with Belinda fugitive, Belinda Baipo, say be dey carry people dem fight dem for America. E dey come give dem. No be for my mop, una go check am for a video. The video still dey there. Una go watch that video. Give organic views. You understand? See am, e talk say when Belinda be dey carry people dem fight dem, come give dem, make dem kosh. Make dem curse. Say when Benin don give you, when you don curse, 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 you don see am say child don nya. Say you don look at una don curse fine. E go just wake up say e block una for phone. E go block una. When e don go be, e go talk say, ah, e dey comot for still no dey again for this saga. The saga dey, e don dey over be too toxic. Immediately after, when e don get another file again, e go come back, unblock you, come give another file again. Then when e come give, go give like that kind of $200, $300, $400. You understand? Say the mami dey ever get file wey e come give the Belinda bipolar. Say e dey ever get file. E dey ever get file. Una see me, some file dey for this street. My disciples dem. Where some particular woman be dey go, pa, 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 some particular woman dey online. Where dem dey waka, dem dey lie. I don tell una say, in no time to come, I go bring proof. Who carry that woman file go give am for Ndive? We proof so. Una see am so for social, for my YouTube community. So pap, pap, pap. All. Una see am so boza. That mean, una even, the one, una dey, no be something for say true or words or whatsoever. You understand? I don tell una so, una just doze, doze for the street. After the reggae, na me go play the blues on the street. And it is, the thing I say, una no even know what's up. Na why that? It is around the corner. E no plenty. Time no dey go. Na just doze. I say, street lover, oh. Street lover, you the, this guy name wey put, I say, Mr. Copy, na your aquaratism make Tima Kingsley abandon you, no. No worry, I go bring your story for this street. Your own don too much. I say, street lover, you mean you dey talk na that boy, that other gigolo for Germany wey be dey send the boy money? If na that guy, because I wan know the location for the guy. Because I know the other one for Germany. Then plus the one wey be dey Belgium, wey be lick empty last or outside, wey be sending them for the boy. Na also wey comot go steal the boy friend, the boy vex flash am. MJ say, una sure say that Adangwa remix or rescue no be Belinda bipolar sef. Una dey play with that woman. Wait, we dey come, una doze doze. He say, Brenda, hot boss dey talk. He say, hot boss dey talk na true. Belinda is so depressed. E carry almost all successful people dem name enter street. Thank you. We never start with Belinda o. I just give una na reporting. You understand? Yes, I just give una na report. I want to bring all your reporting. So na so hot boss talk say the mami, say the mami like saga, the mami like say the mami dey bring kind kind fight dem. You understand? So hot boss make am know say Belinda and Masali, they don tuma one man. You understand? When I wait for the thing where the problem dey, the hot boss make am know say for the report wey give am, he say dey so, if e dey for phone, he and Masali and Mami Jack, they be dey for three-way call. So that three-way call wey they be dey, that Masali be tell they say dey so, he dey expect some business for some big money wey dey come. May no be say na because that money be wey Mami Jack go send that Adangwa, make e go for the woman inbox, because he say as for he, wetin wey talk am say, he say for he, that Adangwa screenshot, he get for investigate am, he still get na 50-50. Say he believe or he no believe, he dey on 50-50. When he go don conclude, he go don find out all the thing that he go bring am. Because of say wetin, he say because of based on experience, wey the Adangwa be lie for him name, make am if is whether him friend wey they be waka Mexico road together, can dey call for a platform for the debunk, wetin, wetin, blah, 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 ceci, cela. I no be follow me that saga that time, but I be just dey see post dem for online, you understand? Una know say time no dey. Then he talk now say, he say, Mr. Copy, you follow man pikin dem for the whole Europe, Germany, Sweden, and Belgium. Yes, hey, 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 I dey tell that one for Belgium be leaky last outside, no be play. Una dey beep na beep. Okay, now we dey now for, una no worry, I go dey over suck my tongue. You understand? He say wetin? He say, MJ, so, and Stella Rose take up for wet news. Okay. Okay, so, oh no, General. This one dey na Sweden. Eh? I don't know that one for Sweden. I don't know that one for Sweden. My mommy, e go bad. Okay. Mr. Copy be the plan. Mr. Copy be the plan wedding for he and Kingsley. The wedding be get for be na on March 2022, 2 months to the date. Mr. Copy go sleep with Kingsley, he friend them. With Kingsley, he friend them catch him. Now the same thing too, wey he break up a relationship, he and the guy for Germany too. The guy friend go Cameroon, you no know say na the guy friend. He comot, he go for them. Go tuma based on bush roller, tuma, tuma, pap. Na so they catch am, na so the guy movie empty last for social media. Be there the whole WhatsApp. Una no worry, I dey come. Una no worry. I don tell una say by the time I finish with Mr. Copy, he go run. Okay. Na so Hot Boss make am know say for now, because that can be over life for him name. So he dey na 50-50 for the investigate the matter, you understand? The Hot Boss talk some, he talk some other thing again for that play. He talk say this so no be because say the saga Mami Jack, where he go want just rush so fast. He want be this may no conscience, no judge. He wish I really appreciate that part. You understand? Yes, I be appreciate that part. So I think say still love and I say, Ajebo baby, oh, thank God say you dey here, oh, Ajebo. You know say yesterday, I dey call you. Henze Ayo go dey talk for your name. Yesterday, Henze go dey call your name for your channel. Say he never ever post nude for outside. Say the person wey be bring nude, he brings in nude for street. Say na you, na brings his best friend. Say na you. You understand? You need to watch my video for yesterday. I give boss, but tell you the truth. I swear to God. So tey Henze dey open his dirty mouth, dey talk as well. He dey for fight against bully, he dey for fight against blackmailing. See, I want die laugh. I want crazy laugh. Now what for now? That means a person no be fit put our comment section say my phone dey mute. Ha! He say Ken Smith, check am now. All fight na palava, canas chime. I swear to God. He said, General, I go enter your inbox, give you all. Hey, I go enter your inbox, give you all details. All the details. Exactly. He said, una don sleep, wake up. Me, I just dey wake up una now. Go back, go wash, go brush more, go wash. You wash up for evening. You know what we dey for here. We Europe people don wake up since. See, we be this too. We be mind your business. We dey wash street. He said, Bebe Kekere, no mind Auntie Briella. Una sorry, Henze say he don change. He don change before he come lie lie for put their name. When he don change, you go dey confess. I say, Ken Smith, based on say on city support, you want to do na country support now. No, e no work. E no work. Honestly speaking, he talk say this so person wey Henze don change. Henze, his source of income na he drone them. Una be ever see Henze bring any drone? Any drone, you see, I see they talk about Mami Jack now today as Mami Jack be drone, everything get proof. You see, I see give Mami Jack boss, but give BBTV them boss, but when they not chop again from you, they dey throw you under the bus. Now, so that girl they dey operate. When they not chop again for you, money they dey pass. They dey see, they dey throw you under the bus. If Mami Jack be see the pay money, they no for talk about Mami Jack. You see the particular thing happen so that screenshot. If Mami Jack be the see the give them money, they for turn her upside down. I dey tell una, all the get for this thing na based on interest. Una never see am. Master, una forget. He say, Brenda, come you a task, make we dey wake up one time. Oh, this Europe time no dey favor me. Yes, e no favor you. We know this. We no stay for America. We no do. We no do. Say, una, yeah. Thank God say, Zina Pay, you don call this America thing. Yesterday, I want talk this America thing for you. Una carry different comment, go put am under my comment section. America people, because see what America people don't know am for this social media na for cause disaster the whole place. That mean, see, as I want can't talk about America, so una, America people now just can put some comment, distract me, I no talk again. Now I want talk am. Yes, I'm hereby to pass my information to talk. I'm hereby to plead on Google, plead on Facebook, YouTube, Instagram, everywhere to ban American people in anything social media. That's why I talk am. I go make video for Facebook. Oh, that video go go well worldwide. I go make video for Facebook to say, I dey beg na Google, beg YouTube, beg, that mean, I dey beg Mark on Facebook say, let them ban America country. If they ban America for all social network, saga go finish. Na the only solution that. Na the only solution that. Because I don hear una dey holla, hey no, when many saga end, we don tire. Oh, toxicity. Oh, the only solution to saga and that mean, and negativity to happen in the whole social media, eh? Na when they ban all America country for anything social media. If they ban them, I swear to God, this world and social media will become a very better place. No be play. No, no, Kesminity no be play. Oh, I dey tell una the truth because all thing in America, everything in America for this social media, YouTube na America. That we never rest. We never rest. All thing, 95% America. Facebook na that mean, all kind thing na America. We no go gree. We don tire. So time don reach. If you know say you dey for Europe, you dey Cameroon, Asia side dem, una join me for the campaign wey I wan enter for Facebook with am say, make they ban American country for any network, any network for social media, any app, Facebook, YouTube, Instagram. Una ban them. Say, Mark, Google, I wan talk for una. I no play o. Make una just try am for 1 month. Eh? Una see whether wetin wey me I dey talk am na lie. Make they try am for 1 month, ban America. I swear to God, they go give me, that mean they go give me Nation Cup. I go win am. Na America make am dey for the place wey dey today so for here, so una see me I dey shout. Una see me I dey for here. Na America don make am. Mr. Copy, vein dey comot from him neck, e enter him pima. Na America, that mean, play no dey o. Na America. Honestly speaking. And na why that when America country dey view your video, you dey make more money because the country sef sef Google, they know say America, their place dey for saga. That mean they bad. So I'm hereby to beg, to plead, this country wey they call am say America should be banned on any social media network. Na me I don talk am. I don already talk my own, I don go. I no talk again. Make we continue dey go the place now. He say, "Aragashi go catch Bali Aquarataira." You too now. Yeah. Una come out go. He say, "But na true, Brenda. The America mami their own don too much." Zinape. Okay. Make we continue dey go. Make we continue dey go. Emma dey own out different things. Say, "See me, Henze, Henze too don, Henze don dirty look, look." Wonderful thing, oh. Emma, Emma to show pass yesterday, you doing now different thing. I tell you say, I wan die yesterday, Emma. I make live, I wan see some, see, I wan finish yesterday. I say, see, he say them big five, they never ever post nudes. Say even Brisby don come apologize for them for online. Say, Emma, I go send you that screenshot wey I don color and make that screenshot wey be come put. I get upload a video wey be come put Blinks e empty last for camera. He say even Brisby don come apologize for them. Say no be they ever put e last for outside, na Romeo. Say the person wey na he put e last come show am so na e best friend wey na Emma. Hey, I say yes. That means na for that I know say true, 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 true. Na see the people dey for dance so, like this thing, like, how they call am, like, how they call am, hand luggage, because Henze Ayoki, you dey like hand luggage. You see that hand luggage? And no be ordinary hand luggage o, because air flight dey dey different, different kind. Some air flight dey give you hand luggage. If you put that double, if you put that small handbag on top, your own hand luggage, na that one wey the one dey give am, how they call am, Rare Airline. Rare, na Rare o, na Rare o, na Rare o, Rare Airline. Na that one dey so that hand luggage. E dey so like hand luggage. Honestly speaking, you dey find all way make they see you side, make they see you like that valise wey they dey put am for better cargo side. Honestly speaking, I no really blame you. Faithful God, you are welcome, my love. You are welcome. I don come shake work. I don shake work. Agnes B, you are welcome. I love my darling. Hey, I said disciples, they are always ready. One good thing wey I like, una know one thing wey dey ever sweet me about disciples dem. I no ever tell una time wey I dey come live, but immediately I come live, una must connect. E be like say una just dey in spirit. Ah, disciple na place dey. Okay, my disciples dem. Na the thing that wey I hear wey dem say Mr. Copy talk am, and I wan really talk am as e dey, I wan just report am. Na whether una see sometime e don be, dem be wake up go dey lie say dey so me and doctors dem get problem. Oh, no get we no problem. I no get me no problem. Nobody o. That one na talk the way dem just move am. Oh, I no know who dem dey go waka dey lie lie for back. You understand? I no know me o, but me, my hand, my tongue. You see, my hands are clean. You understand? I no get me problem. No man, and I get right for saga anybody at any time wey I want am. No man no fit tell me say no saga this or no saga that. No, na my choice, na my camera, na me I dey light am, no, na my weight. I be get nine court case. No be na me wey I be suffer am. Na me wey I be go no ba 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 ba, and more cases still dey for come no. How far, hello? Na me one no. Voila. So make we just dey, make we manage doze, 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 doze dey go. Hello, how far? Okay, make we take am now dey go. Freedom 237, you are welcome. Inside that the same particular video again wey dey make am, inside the talk talk, the hala, oh this that, oh that, that, I just dey look here, dey laugh. Abeg una shift, make we put that one for one corner, make we just keep it for this, so make we just dey rest. Na the part wey dem tell me, I say make I come talk am. I wan ask, he say, I wan see, I wan talk something for here, my disciples dem. So wey I be dey talk about the reporting for, how dem call it, Hot Box. Hot Box talk a lot. He talk a lot of things dem, talk a lot of things dem go in normal peeling, normal this, normal that. Na so he dey hala, he dey shout. He give to his own part too about the Ma Sally. He talk his own, explain the one. So he talk say the Ma Sally be dey glad wey that man be go follow some other girl abandon him. Oh, the man say the Ma Sally be say the man thief the one. The one be say, that mean dem talk dem plenty. That mean dem reporting. That mean he talk the one, talk the one, talk that one. He say he get own proof dem for his phone the way if he start bring am. Oh, this that. Every time all of them get proof. Every time all of them. You understand? We see dey based on say we dey see where the proof. Na for the way, na for the way I want turn. Na for the way I get some my disciple wey call me say General come o, General come, I say wetin? Ah, ah. He say no, ha. Say make we go, make we try for help Big Boutique o. I say wetin happen for Big Boutique? You understand? I say wetin happen for Big Boutique? He say no, I never say, I say Big Boutique never dey come live all the time. I say yes, wetin happen? Maybe he concentrate, he dey focus on his study, and that man, woman wey he dey tumor am for, how dem dey call am, for Canada dey, because Big Boutique dey tumor in a person woman, you understand? Yes, so I say sometimes he focus, because I know say for tumor marry woman dey so e no easy. Una must do na to stood wey light wey dey on dark, ba ba ba, bend so enter so under place, you understand? So I thought say maybe e no really easy too. I know say for tumor marry person woman, you as man pikin, na a whole full time job or blessing. E dey like say, e dey like that army dem for wey dem dey comot from Yaoundé, dey run sotey reach for this thing for, how dem call am, Ekona. You understand? Yeah, that be them. So no easy. Some people see the way now when that man comot, he carry the woman for that motor wey the woman buy am for you, wey that people see motor for this thing for Canada, he dey drive that motor wey e reach for traffic light, the motor dey break. Then dem start push the motor. Una remember that last time wey he come beg na Mami Jack money, do you can do GoFundMe, make dem give GoFundMe no. Wey be use am go fix the motor. He go fix motor, garage man. As he take the motor, he dey comot for the garage. The garage man tell him say, the motor dey so, it is either you buy new one because na so e go always be. As I don fix am so, e go comot for the place, e go drive. But immediately you go reach your traffic light, you brake, you go see give point. People say, so he wan see the manage because he never get money. Because that man, woman, at least that man woman try sef, you understand, or buy that small pure water. So people say that now, e no really easy for you, you understand? Yes. So now he say the same man come tell my disciple, the same man try for see how we want to GoFundMe for Big Boutique because e no really easy. So our brother dey hear battle. Dem say na so e don bad. Big Boutique no dey only barb, e no be only barber again. Dem say na so you dey enter salon na so e dey plait you motobo, plait you bigidi, plait you and this thing rasta. Dem say e dey do extension now for put their hand that e bad. Say Big Boutique dey sew you grave na so, put you makeup so make you baby face so, you dey comot so. That mean you see say you go wash am, you go know say 20 na veng, no be play. I say, really? Dem say as you dey enter salon so, Big Boutique just salon say, na how, na if dem go knack e boot say. I say, mama, dem say na so, e dey say, dem say na so if you see na your face na so woman, no be man. You understand? Dem say na so dey for dey na so customer dey come wey dem come do hair, wey dem don finish plait dem, the one wey e come do na bakala, when that one finish do bakala na, e go pay bill, then just give small washing. You understand? Oh, yes, so that the bill, dem say, well, e carry that motor go workplace. I see the bleed that motor for front door, so e wan comot go jam the motor, the motor no move again. You understand? The motor, well, e tell the motor say move, the motor dey tell you say move is move. You understand? Dem say na for there wey that man, woman go just drive, come carry Big Booty, go leave it for a destination. Before dem wan reach for destination, you know say night don already reach, dem dey branch for under some park dey for corner dey for some this thing dey. Dem just hide inside that bush, dem just take their 10%, whoop, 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 whoop. Hey, I say, dem say the man, woman dey enter house, eh. Only smile wey the man, woman dey smile. The man dey feel say na e dey make the woman happy. You no know say Big Booty dey use na young people strength for match fire. Harder, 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 harder. You understand? The Big Booty, I want to pass you warning, ma just tell you. This thing wey you dey do, I hope say the two man that woman condom o. Because I know, you know the kind of two man inside motor. Because me, I mean, I like me na that kind of two man dem. That kind of adventure kind two man dem. So you understand? Bend down under the mango tree. Bend down under the bed. Bend down inside the supermarket on the casa. Bend down. See, I like that kind of thing. So lovely lobes. How far? Hey, see, I hope say dem use condom o. Because me that man, the woman no go carry belle na go give am for your massa. That man come become that footballer wey dey carry two twins give o. We no go gree. We no go gree for nobody this in 2023. I say, yeah, cry. I say, you no go see heaven. Don get some to enter carry. I say, una go get which kind of musa this? Where? So, una leave me here. See, and I don be reporting our reporter. Una see, no mind me. Say Doctor Boyu. Say Doctor Boyu, I wan ask you one thing. When na Doctor Boyu? Doctor Boyu, I wan ask you one thing. Are you Big Boutique? Mo talk to. Now, you say we don take time na catch Big Boutique if fake profile. Una see am? Una see am, Big Boutique. So you dey this street under fake profile. You dey kokosh we outside. I don bring your news now. You don enter now with your fake profile saying childish life. You see am? Una dey see am? Hey, see am? We don catch am. We don catch ground beef. Una hold am. Una hold am. We don catch ground beef. I say na the thing that wey dey go on o, my disciples, as I dey tell una so. You understand? Hey, na what una say so, na see all the thing dey happen for street. Una know say when thing dey happen for street, immediately, that when Ndibe and Constant be start tagging Ndibe woto, woto. Big Booty be come give Ndibe boss back. I say, Mama Briella, Mama Briella, come here. Oh, hippo, hippo too much. Come for here. Come for here. You be hippo, hippo. You wan tell me say this saga dey go on so, you never call her Big Booty say make her report you. You bring Constant, bring your audio play am for here. Big Booty come crush, come add am to say, hey, Constant get that mean Big Booty say Constant get na a whole serious this thing, empire for evidence for Ndibe. That Ndibe don come play own evidence. Big Booty run na so e dey show that woman love sotey, see am na so, dem dey see na Celine Dion every day. Play no dey. See am, hey, I say e don nya. E don nya. Big Booty come and analyze. Come analyze thing dem wey dey go on for street. Come analyze. Come carry their gap teeth, their teeth wey dey, their social distance teeth. So that if I don't forget you, I never forget you. My same I dey onto your skin, Big Boutique. I dey bring your legit. I dey mean so, una see me for some time, I no talk about Big Boutique, no. When I dey come, I dey come with legit story. I no come say make say no. Hey, when I want talk, I dey talk authentic. I no dey for play. You understand? Big Boutique come back for this street, come report. Come back. No, e no be even fair reporter. If you fair report, their social distance go leave you make report. Come back for this street. Number one, you fair owe me for this street. Number one, for that me, dem disgrace your mommy, you no ever do no nothing. Number two, you come to chew your mouth for people that think the papa boy don bad, you run, you go. I dey talk am, you owe me na double reporting. Come back, come analyze, because if you dey ever analyze, come back, come carry that head wey dey like that pancake, the way dem dey mix am and this thing, onions, fry am. Whether Igbo woman dem dey mix am for roundabout for this thing for Karama Junction. Come back with that head, come put am so for screen. As you with that dirty black, come stand. You are calling for the online, to be honest, Big Boutique. You are calling, be get for dey do na this way Auntie Felicia dey do am. Because if you be do na this way Auntie Felicia dey be dey do am, if you don blow since. Because you get that charisma, you get that swag for, you know, nyokse, nyokse, you understand? Trust me, na your calling that. If any man una need to see the two I dey say concern na, na be so, na no like Big Boutique calling. Because Big Boutique, na you be get for dey tie that canopy there for her. That way Auntie Felicia dey do am. If you do am, e go fit you. Na your niche. Na just say, based on say they don over caution say Sheri Koko, you know you wan do am, but you know very well say na una why they go carry akampa. Wey wear akampa, na so akampa dey so for dance so, but e go wear only your foot for akampa. That akampa say e no dey so panya, e no be dey. Your foot for akampa. If I dey find Igwe, Igwe enter under the akampa, I no go see. Na so one foot dey so dombolo, dombolo and dombolo. Be Boutique, come inside that barbing salon, come analyze the way that they happen for street. You know she don quiet o. Na me and you for street. I go dey be na only allergic. You must come for this street, come analyze. Ogu, make thunder meet up you dey. Siputala. Ma comot dey go. Na for that part o. Na when I say I put Be Boutique name for there because e be like say una wan forget Be Boutique. Na our legend inside Mami Bombo. Na him be dey for this street, the coach woman dey, their bombo, body share woman dey. Coach, coach. Na him move BBTV. So say BBTV go thief IVF for egg for Ngono. Thief money, thief money, thief money, eh. Thief money, thief money, thief money, eh. Bridget, thief money, eh. Thief money, eh. Thief money, thief money, thief. See, you must see, you get come bring me busy. You no bring me remix for that song, Be Boutique. That me and you for this thing. Try man, choose Kalaga, you know, shake. You understand? Voila. I no dey gree. Make legend their talent die, so I no fit gree. No, no agree for nobody. All man must maintain his stardom. All man, you must. That means you must be a legend inside caution, body shaming woman so till you die because that's they are calling that. No man, person dey so person dey and person dey bush. Play no dey. You understand? Yes. I know I love, I swear to God. This street there. He said, Brenda, leave my Be Boutique. No, who's leave your Be Boutique? See that page, hold up for that side. Oh. Tell me, leave person woman for Canada. Say, leave your Be Boutique. You know that thing that Be Boutique dey do am for Canada. Oh my woman, so nyok say, nyok say, nyok say, nyok say, nyok say. Una say na fine thing. The sins that will lead you to death. Una go read that for Bible. Don't tuma another person woman. Do not steal. Una no hear am. Na so e dey. Pretty Sandra. I said, justice for my bongo no egg. Thank you, Michikita. More continue now. More go now. Whether una say I put Be Boutique for there, na the letters that we do. I said, disciple, be like so go do GoFundMe. Or whether I will call na mami kekere. Make try for see how we want do GoFundMe for gather money mo give Be Boutique. You understand or yes? So you get as e be. You get my point? Yes. So na the thing that wey dey happen right now. So I don't know. You don leave your channel wey your YouTube channel for dey give you money wey for Canada dey report all the thing. You don leave the channel based on your depression wey you dey go through. But see, I'm a man, you must come back because now so you don, your mouth don quiet because e be expecting the, but e don go the other way around. Come analyze you now. You be start Constance e saga with Ndibe. You come for here, pick crest comot for Ndibe. Give and support the one. Now Ndibe don bring it own. Mama, you get to come back and analyze am o, because if you don't come back and analyze am, me and you for this street, na Tom Pemo. I don't forget no man o. Every legend must not be forgotten. No one day. A legend will remain a legend. A legend will die a legend. Play no dey. Una forget, una leave that story wey una dey make am. Una go leave left for this street. You understand? General baby, no laugh. You go laugh. That mean you go explain tire. My disciple, dem all enter for BBTV. Okay, my disciple, I don watch video wey BBTV make am, you understand? I don watch video. E make first video. Una see BBTV for the online. And I see how I put am BBTV that laugh. Una see BBTV for the online. BBTV dey confuse. Mama mi eh. Mama mi eh. I just get na only 40 minutes ma end this show. That mean we no fit report the smoke family today. We no fit report any other report. We go just end winner for this thing. We go end more just end na for BBTV. You understand? Yeah, Ajebo. See am. Mo just end, we'll end our winner for BBTV. You understand? We'll continue tomorrow with them, the other one them. Hey, again at 40 minutes. Okay, ma just dey go before the time dey come. Abo, una like video. Una like me video, I beg. We say BBTV can wear teeth, ya pork for ya pong for ya for head like salamander. Okay. I beg skip BBTV, make e report we small. No, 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 no. I no fit skip am. No, yesterday I skip am. I no fit skip am. Hey, small family dey dey no, it's dey finish. No, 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 ma report BBTV. If not, e go dey pass, e go dey pass. I don get, you know, since how long I don put in name and they report it. No, hey, ma report it, I beg. You don do, you know, thing the way that woman do am. Hey, mo report am because no report am, no fine. Na legend for street no, for inside saga, for inside bully. So mo report it. Person wey na bully, wey she's a legend inside bully and blackmailing, they will not report you. Una get wish, una they do na street, una get plan, una dey wan kill people that career, we no go gree. A legend will remain a legend. Play no dey. Yes, I dey for here for wake up all my career. You understand? Na for that way I say, na for that way I say, BBTV make two video wey I don watch the two video, although I never finish am all. But the first one wey make am, e make am, e come na for come insult doctor. You understand? BBTV don say this so every time una know say BBTV be send Afaf make am bring, make go take video wey doctor be don make am for Afaf 2 years ago. You understand? 2 years ago, wey doctor be make am that time, doctor no be don know say Afaf na thief, na liar, na pathological liar. Doctor be dey sing for all man, sing for Wakuma, sing for everybody. You understand? Sing even for disciples, dem sing. You understand? So na for then way, because normally when saga dey go, oh, we need music, we need song wey go dey ginger our kidney. You understand? Saga dey go all thing. So na for then way, Afaf go reshare that video because he want am. He don dey gossip doctor with BBTV. You understand? Because Afaf the problem for this street na doctor. That's a fact. We no fit change that one. Now whether Afaf dey wan do all thing for become doctor, he too dey enter studio, wan go sing, wey teeth no fit dey for mop. You see, so he go gossip doctor with Atiame wakuna wakuna, a miracle baby wakuma. Say una mo can continue sing, bring we remix for that song. There's no song on, no music on this thing wey una go sing and una no bring we remix. So remix must come on, I no play. So na for then way, I dey call am BBTV. He said na he Afaf the wrong story. I dey call it where BBTV don dey hungry for Kosh Miley. He send Afaf now. Afaf say, "No worry, let me go and reshare the video so that you listen the video. Then let me share it so that the Beehive that they will see it, they go see and say the woman be dey support it." They go make her. He go tell BBTV say this so na Miley. You know that kind of conversation, or say na Miley be dey support that time, make dey call BBTV because they then also then two, you know, say na two chef bangdi, the two grand kumba them. You understand? Yes. So they dey find all when na the, because of say they don't know how they fit forgive themselves. You understand? Because BBTV don imitate Afaf inside wheelchair wey do the worst thing for Afaf for the online. Afaf too don call the BBTV. So e get as e be. You understand? And truly, if you want look the Afaf and BBTV, their saga, na Afaf start saga BBTV. BBTV no find Afaf problem. I no want be bias. I want just talk am as e dey. Na Afaf start find BBTV problem. All we be see am. I no pretend. Una see me no. Una no say I no pretend. You understand? So, but BBTV went too far. So now, then two now no know how they want forgive themselves. They want use people that as war casualty for please themselves. Una hear BBTV, Maeli, so I don hear, I don see song, hear song wey you be sing am, wey you dey support mommy Afaf, make crush we. Yes, wey be dey match fire for her back, you be dey happy. BBTV, come on, shut up your mouth. Na me I tell you, shut up, shut up, shut up. There, you can't watch it for your face. That korokoro wey you go for Mercy House for go send am for me, e remain am for your face. Your whole face na korokoro, korokoro. Shut up. That music na 2 years ago. Who dey for this street wey never hear that music? Who dey for this street wey never hear am? That music come that time for my, how they dey call am, Wakuna time them. Who dey for this street wey never hear all that lyrics them? All who dey wey never hear am? Na now, after 2 years, na now you want talk about the music because of say you want just crush Maeli. BBTV, you see you, the God of vengeance never yet start with you. Na me I tell you. You see the other day, G Unit comot come no, come talk am so you be tell say you go go, you go enter Mercy House place them for me no. Na second person that wey they come talk. Hot box, then na G Unit. Oh man, I want ask you one question, BBTV. Na you want gang up eight woman, they make they go open me court case. Na you want again, they still carry me go Mercy House. I say, BBTV, I want ask you one question. You so, people that dey for this street, they don curse you blue black. Why be say me for this street, the way I dey pain you? When na you be first start go curse me, carry my pikin, they put am for your day. I never even curse your pikin. You don curse my pikin, they put am your day. Say, I never even curse your pikin. And you curse my pikin, they when na underage. Your pikin no be fair underage. Your pikin na 34 years old, na big woman wey normally by now you don supposed to get four grandchildren. That's a fact. That is a fact. Wetin wey you dey really see am on top me wey you the only one go Mercy House about me, BBTV? I want ask you one question. Why? Upon all thing wey na you start saga me, but na this to you again. You dey still go enter Mercy House them for me, BBTV. BBTV, Mama Doze, rest, rest. Na that Mercy House wey you don go enter so wey e cause you your predicament today. So na that Mercy House them. Honestly speaking, you are not okay. You are a mad woman. You are a mad dog in your husband's voice. DJ talk am for audio say you dey craze. You dey craze. I no wan hear dog dem say, Mami Jabi go record DJ. If e dey tell DJ na thing wey DJ wan hear am. Abeg, come on, she don quiet. Do you know what is a real man? You know how many times people they don go report me? Wey people dey report me? A real man wey dem come report you for your woman, wetin you go do? Even if na your woman, your mami or your papa, you go say, "Mami, mami, wait. Na thing this wey Brenda don do you. Okay, mami, no worry. I don hear your complaint. I go go talk for you. Anything wey na e be the problem, I go try for see how we wan fix am. Abeg, leave am. Abeg, I be sorry." You go apologize for your woman behalf. Then you talk say, "No worry, you go talk with yi." But you shidon, you dey entertain gossip. Dem dey talk about your woman. You too, you talk pass the person wey dey talk. Then una come stand say, "Mami Jack, e manipulate, dem manipulate only cheap men." Cheap men wey their prick dey stay for one side, waka bum, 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 bum for here, bum for here, bum for that side. This girl get nine pikin, nine different mami. E dey learn apprenticeship na for e back. Na him see, na DJ be my role model for inside the maternity world. Na him be my role model. Honestly speaking, I dey follow na DJ. All DJ na how I wan do am. I see dem for e back. I no really blame you. Open the account, what teeth you dey call my name. You dey call my, see, I'm baby TV. I dey warn you o. Hey, I no wan reason you o, because the vex wey dey my heart, the vex wey dey my heart, all my money wey I use am go find lawyer for my case. For go find lawyer. If you see am, the vex dey my heart o. I never come online come beg money o. Say make dem help me o. I do it on my own o. The vex dey my heart o. No dare me o, BBTV, because if I mean am for your back, you no like me o. You know me, I go dey only dey pick na thing dem wey e wrong. That me I dey turn am upside down. I like am because you say you be don talk am for your show. Say as you dey make video now, so I come take am turn am upside down. You know me, and the thing dey vex you. You know me say I be good. I be Jesus Christ of the cross. I be Jesus Christ of the cross of Nazareth. Jesus Christ turn water into wine. I dey turn saga. I dey turn saga into this thing, Baileys. You know that one fine. I dey take my video so turn am into Baileys. I drink, I drink, I drink, I finish drink all the bottle. I take empty bottle. I give my disciples, dem make dem begin dey lick and this thing, the bottle wey no nothing no dey inside. Una know me very well, I no play. Rubbish. But I call my name. No mind it, Titi. No mind am. No mind it. Eh. You dey stand for your camera, you wan go curse my, curse you know. Continue the curse. Na your work. Continue the curse. Miley get case na you and Clara. You get case for Matilda. Why you no come dey curse Matilda every day for your show? Why you no come curse? You the only one dey curse na for Clara. You dey curse when you call Clara your daughter. You no be don supposed to forget about Miley. You no be don get for stop. You no talk anything Miley for just for the moment wey the thing dey. You no be get for don stop. If you truly love Clara, wicked evil woman with your korokoro face. That korokoro, you want say na man bombo. Na him hang so. God don punish you then of your face. No worry, you go come and see a tongue small time. No be dey for the online. Wicked thing. Ogu thunder. Amana, na Bena go play. Na Bena go follow Bena show. Na he go play. Bena wey dey kill Bena for back. Bena wey dey go enter Mercy house my name. Make thunder strike you for there. Hula danda carry grep for hell like Aya Matanga come dey disturb YouTube street. You no go shidon concentrate for your house. Make woman dem no come, make woman dem no come enter dey penetrate your massa anyhow. Open your dirty mop, you dey call my name. Begin call my name. My disciples, as I be dey tell una o, you understand? Ha, wonderful thing. As I be dey tell una, my disciple, na for dem come here and fab, dem don arrange, make dem come curse. Dem say am, e can be Miley, oh, brr, oh, brr. Nobody can lock Dopes. Oh, una be there. You dey repeat na only one and the same thing. And the thing na say they are depressed BeyHive dem. Dem no dey tell you the truth. Because dem don look you, dem dey look you say, I like am because when BeyHive dem dey watch you now, dem know say na mad person dey talk. You no get use. That's a fact. I no lie you. Dem don, you see, the way wey dem don praise people dem for this street, dem don talk and say, "Mommy, asking for a friend." I dey call it, Afaf, e clean, Afaf dey dress. Now so you don start dey copy na your mami now. You don start dey go dey put na canopy. You don dey dress now. You understand now? So you don dey put na, hey, mama, but to be honest, mo talk true. Like no fine, no. BBTV, you don clean now. I start to go, you don clean small. Honestly speaking, at least you don dey upgrade for dressing now on your show. You don dey dress responsible now. You understand? Oh yes, for that one, mo give a place where a place dey mo give am. You understand? Mo no play. You get my point? Yes, yeah. For that one, at least you don dey try to clean. At least you don dey copy your mami because whether I like or not, your mami, although your mami sometimes dey be e dey confuse, e dress akpara dressing, wear small hand, wey dey confuse because you know say e go just, she don that your member that life wey be dey do am, no. You understand? Or wey go take that friend in massa. Now that small hand slinglet wey be use and go take that friend in massa. You understand? Yeah. Na so the thing dey. You understand? Now when they were pop, BBTV, e start make sure, e start dey talk, e say, Una hear you, una hear BBTV. BBTV, I wan repeat you your own words now. I don talk say, as dem born you well, no, begin repeat for your camera. Unless I know, see, BBTV, if I never answer your show, if I never answer, you know say I never watch your show. Any part, anytime you mount your camera, you throw me talk, or you talk, you call my name, even na for good, I'll come for you, I'll give you back. Woto woto. I no look your face. Una see the pretentious mommy, the hypocrite, the bipolar mad woman. Wey go gang woman dem. Make no man no ask me no nothing. Una see the particular thing wey go gang the woman dem. Na me and BBTV. Na me I tell una. E stand for show. Mado, you wan cosh, if you wan cosh Afro charge and bay, you wan cosh chicken, kitchen near you, and this thing professional, this thing Nkane. Cosh in peace. No use me. No refer me. I no be pharmacy. I say I no be pharmacy where you don go for doctor, dem give prescription. You dey come pharmacy for come buy a prescription. No refer me. I beg. Cosh your kitchen near you. And Mado, cosh in peace. Happy widow, cosh in peace. No link my name. No link my name. No link my name. Say, Mado, you dey talk say Brenda dey curse you. Why, Brenda no curse you when you dey for, he come for America dey. You go, you audio go leak where you dey talk and say Brenda, Brenda dirty, Brenda this, Brenda be the smell. Na lie. BBTV no talk to you no dey. When you wan talk about that audio, talk the audio wey dey. And when you mount your camera, you wan talk. BBTV, stand for your camera. Tell, remind your beehive dem say Clara, your pikin, be tell we for the community say you be come Dubai, una dey for hotel. Your last be the smell, your mop be the smell. Say you never brush mop, e be for 1 week you never brush mop. You never brush mop. When you open your mop, so the whole room dey smell. Say your last be the smell. E talk am. Then you dey call your Dubai boyfriend for video camera. You dey open your this thing, so your pima, you dey show e. Begin to remind yourself. No put, no mix me. No mix me. No mix me. No mix me. Place where dey so. BBTV, no mix me. Come for camera, dey remind your cosh. Wey Clara come curse you woto woto. Talk as so you stingy, your telele no dey fall for down. You be a dictator. Say you be a dictator. E dey every time. I say get other her video dem. All curse you say you no get telele, you never prosper, you be useless woman. E curse you fine. Talk as so you dey smell. No carry, no mix me inside. Na your daughter tell you, at least e don see you. E can tell we fine. Say you dey smell. Dem fit even understand other people dem. Say the one fit curse the person, at least dem no be family. But your daughter, una be family. E curse wey curse una, tanti mama, ya no be play. We take now, una be family member. I no really blame you. No call my name, eh. BBTV, I dey pass una warning, no call my name. Dey and they are depressed, gang, the one I don confuse. You sure for sure. Shwemen don, you by, I wan ask you something. So now, you don dey talk now in hot boss in voice. You don dey call now Mami Jack say Shwemen don. Don I hear the con, the mami dey so, na politician. I swear to God, the mami no. You go for God, that way we talk, gonna say you go become president for Cameroon, you go give governor. You know, see am, honestly speaking, you get problem. Honestly speaking, I hear that name wey dem dey call Jacqueline, I say Shwemen don, e say na some abi I call for here, oh, Kim. Na Kim call for here, dey call it that name. Come on, my man, come on, she don quiet. She don quiet. Say na Kim call. Na Kim call, but you dey analyze video the way all that pikin dem, that your pikin dem dey talk am. I no really blame you. You know, you should be ashamed of yourself. You be the last person wey if hot box dem dey wan curse Mami Jack, you dey take their curse, you curse Mami Jack. You see, you are a disgrace. You know say you no get shame, no. You no really say shame by disgrace based on liability, based on say you dey fit na inside saga. Honestly speaking, because any curse wey comot for that girl their mouth dey curse Mami Jack, you no even get for repeat am. You get for use na your own curse. Pee the Mami Jack for there, e no concern me. Say you dey use that girl their curse. You are just stupefying yourself because those same girls, dem don curse you blue black. Dem don curse you blue black. And Mami Jack too get right for use that girl their curse to curse you back. How far? Now, that's kind of done, this. BBTV, how you do so you are your BF dem, eh? Una no know say any curse wey dey comot for that girl their mouth now. If dem curse Mami Jack, you no get for use am. Because those same girls dey give you hell. You know thing wey dem do you time wey dem be dey with Mami Jack. Hey, Papa God, the man, I heard me done, say. Na dullness e make me I dey just vex. I swear to God. E just make me I dey vex. Wonderful thing. He say wetin? He say treaty. No, dear, I wrote that since Bree, the notorious, and this thing. No, Freedom 237, your comment still dey o. E dey. E dey, maybe you no dey see am. I swear to God, me Chiquita, the woman funny me o. See am, BBTV, if you wan catch Mado, no use me. You see me as I dey so, you know my personal vex wey I get am with you. No provoke me. I don work for you. I don dey for you. I don help you. No provoke me. Maintain your lane, mind your space. You see that channel, no call thing wey concern me. You call me, don invite me, and I go come for you, woto woto, I no look your face. Avoid me o. You and that depressed, confused BeeHive dem wey don confuse. When the one dem dey live, dem run go for there, dem no dey even shame. The same people dem be stand curse you. BeeHive dem dey fowl, dey throway rice, dem run go for this side, dey throway. Una no shame. Una no shame for use curse wey the girl dem dey curse, una dey use am curse. Una no dey shame. Depressed people dem wey dem don depress. Una don invest inside saga sotey una dey suck drain inside this toxicity. BBTV, avoid me o. You get na so your BeeHive dem wey I be loyal to them. You get your BeeHive dem wey I be loyal to them o. Wey dem dey beg me o. Wey I dey, na respect wey I get am for dem, wey I dey just try sometime. Despite my case dem wey you go gather eight woman, eight woman dem. I dey just sometime dey wan doze, doze. BBTV no push me. Today you no dey saga. Tomorrow you don hear small thing dey for street. You don wake up, you wan come analyze saga. You wan come saga. Tomorrow when content no dey, you wake up say you no dey saga. Why come confuse yourself for this street? The only woman wey dey confuse for this street, le this thing, le la para dem for Bafoussam. Why come confuse? You are welcome, Disciples Commander Tenshala Tandang. Na normal thing. Wonderful thing. Stop am, eh? No dey call my name. It's a BeeHive are the most confused fan base together with their CEO. Very, very confused. The analyst, you are welcome, my legal minds. Very, very confused. I don dey look una. Una get show dem, even that show una be make am for Mami the one that time. I never even watch that show. I never even talk about it. I just dey ignore some certain part dem. Una see, Obi lie for my name. So BBTV, you make sure concerning Mami Atalaku, you lie for my name. So I never even reason you for that one. I dey just wan overlook something dem, I just pass. Your caller dey call, talk, talk, talk. I just dey look. BBTV, no try me o. BBTV, Sister Bree, avoid me. Avoid me. Focus your focus. Go dey saga you and Mami Jack. Na your age good and that. Go dey saga. No mix me o, because if I come for you, no like me o. All man dey see am o. I dey me on my own, jejeje, quiet. I dey see thing, the evilness wey you carry inside your, dey a wish wey dey inside your belle. You go gather, gang up woman dem, make dem go open me case. I go talk about the thing sotey the way go end. Unless my name no be Ara, I no dey play. Na me and you for the online. Rubbish. Sally come o. Una hear BBTV. BBTV say, Sally come. Sally, I wan talk for you. Yeah, the first person wey the nude be fake and reach, e be na say dem be come send am say Adam Ngwa Rescue be fake and send am na for EBBTV. After wey send am for EBBTV, my disciples, I wan talk something. Una remember say Mr. Ma tell una something. Mr. Copy be don tell me say that Ada Ngwa account, e be tell me say this one na BBTV get am. Even this other girl name and Blinks, Blinks too be don tell me say na BBTV get am. So the Ada Ngwa account, the way wey the account dey funny me, then today now, Mr. Copy, dey come talk say na the other person get am. If I wan start dey bring some of una voice dem for this street, e go get as e be o. The way una dey confuse people, honestly speaking, I just look una dey laugh. Sally, Sally, e sweet. I be advise you no be dey hear for Jacqueline. You be think say na wetin? Na that e don show you. You fall out with your friends dem. Jacqueline fool you wey be get for go make this with your friend. Dem dey claim say you get money. Money. You think say money dey buy all thing. You be owe my money. Better I hear say you get problem. I come sorry. I be dey Cameroon, you dey Cameroon. I sorry say man I no ask you the money because you get your own problem. Then Sally, na which kind, I say, Sally, na which kind nude this? See a nude. See as a nude dirty. Na which kind nude this? We are one and a half Bobby. Hey! Mama me, yes. BBTV, that see am, na the highest useless video that wey you ever make am. I no care make you saga Sally or saga Mami Jack, but trust me, as a woman, no matter wetin, because look, even big five dem, no matter wetin wey they go talk about the woman, they go end up they dey sorry the woman in note. Woman wey you say you don deal with, you at least una don talk for phone, you go turn. Even for you for even talk say where na us kind of thing this, say why that nute. That mean your statement wey you make, I dey show say you are okay, you no get you problem. At the same time, you dey talk say you be fight for Blinks in nude, you be fight for the, you no like am, you be did, although the pikin be curse you, you dey see text time now, you dey wan provoke the Blinks wey all we know wetin wey be happen. I say, BBTV, Sham, you are a disgrace as a mother of a daughter. I no fit lie you. You get daughter, you get a girl child. No matter what, even if na your enemy, no, you no happy for e last for outside. Trust me. So they even blast the last on top. Say, see her Bobby, Sally no be talk say you get money. See her skin, the most dirty nudes wey you don ever see am for outside. That mean BBTV, you dey enjoy nude dem for street. BBTV, no tell we say you dey lick, you dey lick o. Because this talk wey you talk, I say, e be like say you dey lick o. Honestly speaking, e be like say you dey lick. How you go look that nude? You say na the most dirtiest nude that wey you don ever see am. Say, Sally, look at, see her Bobby, you get na 1.5 Bobby. You just take style, you curse any Babanki notorious arm robber. You just take style, so you curse any, say Babanki notorious arm robber. But that wey Babanki notorious arm robber, e Bobby be comot for street. Wey Bobby dey na 1.5 Bobby. You be wake up go open hope, 1.5 Bobby hope and tall, stand tall foundation. Why Sally own nude now wey dey wey na woman wey you know say at least e be don do, at least una be don story. Why you no even talk for yourself say, well, mo una go open E2 foundation. You dey for there na for curse e this thing. Una look that picture, fine, my disciples dem. Una go look that picture, that woman nude. Una tell me whether that woman Bobby na 1.5 Bobby. Una tell me whether na 1.5 Bobby. BBTV, you fit snap we are empty. You fit snap we as you dey so empty. Mo put am compare with that woman nude. Mo talk true because na you dey curse the woman nude. You be the only first person wey I don hear for this street wey you condemn that nude. Because for that woman age, she's 40 and above. That's a fact. E don born pikin dem. Look that skin for woman wey don born pikin dem as e dey. So tey e dey talk say e be tell you say e dey go do, e say e don do, how they dey call am, how they call it thing? Na plastic surgery for e Bobby, silicone. Say e don go put Bobby. Say na the Bobby that 1.5 Bobby. Hey, my mommy, yes. Una see this street. Una go fool na who the way una go fool am, no be me. Una go fool na put dem for this street. For this street, una no go fool me. Na me I dey talk on my full chest. E say wetin? Wonderful thing. Disciples commander say, Ada dey four account and na BBTV create the main account. I say, thank you, Zina Pay. He say Sally has a beautiful body. Thank you for her age and for the pikin wey don born. BBTV don born only one. BBTV is only, we no even need for see her nude. From your, that mean, from the clothes wey you dey wear and where you stand, we dey already see your belle as e wrap wrap jobo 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 jobo. Can't stand so. Move. You get BB Bobby no? BBTV can't stand. Whether if you move breast well, their Bobby no go reach na for your knee. Stop the rubbish. E no dey sweet. No matter say you get your differences, you and Mami Jack, or you dey join and now you vex with the Sally. At least if curse the Sally, I no get problem. You want pili pili, e no concern me. E no concern me. But no use the nude that mark me. Don't do that. No do am. Make fake profiles, dem say they even dey do am for under fake profile. Not you with your face on camera. Then you go can't stand. You say you be, and this thing. You be minister of God. Minister of God insulting another woman wey dey go through pain for a nude for outside. Say minister of God, and you have a girl child wey supposed to be sorry. Wonderful thing. That mean I watch that video so now, my skin make for inside so gig, gig, gig. I no get me problem. Anything you want talk am, you want curse them, you curse them. But no use that nude. It's a no-no, because everybody will say no to nude. No. From whosoever in nude wey be come for street, it's no. Still, dey open am up. Na some, see, na so e dirty. Na so Baby TV dey pull you and that woman more. Make dey pull you and that woman more, see who clean. Honestly speaking, make dey pull you and that woman. Dey pull that woman in house. Dey pull your house. We see who clean. Massa beg, una no begin. Some kind of thing dey just dey vex me. It was wrong. BI, it was wrong. More call a spade a spade. This Sally never curse BBTV. He never curse BBTV. Even if he be don curse BBTV, eh? We never see live camera. We see the video. Or maybe don curse BBTV for back where BBTV get the information, but we never see proof for online. Make it, you want curse the Sally, curse she, but no use the nude. It's a no-no. Don't do that. And wetin wey you talk am, it's wrong. It's wrong. See skin for woman wey don born pikin dem. Even if you don born even na one sef, with that skin for one pikin dem, she's looking good. She's looking good. That's a fact. More call a spade a spade. Say dirty. Say see only background. Na so background dirty. That they don tell you very well. They don talk about, she said they make up the background. Even if the background dirty, and so what? You no fit use other thing you curse she. I hear curse she talk say they do whether na wetin wetin fraud, he do na wetin, oh that, oh ceci, cela. Good and fine, that one no be problem. But no go that area for that nude, because if you go for that nude, e no go fine. It's wrong. Trust me, if you follow, I no want tell you, make me I tell you, you look horrible when you be dey talk that thing. If Afaf, you want be truthful, you say the truth, because at the same time, oh, you Afaf, una dey claim so, una dey fight, say no to nude, ceci, cela. They can't show Nyamangoro if she ho. Una, he talk say na concern. Oh, una losing. Oh, una losing. Now, BBTV, they can't curse other woman this way. The woman never doing no nothing. We never see no nothing. Wetin the vex? He talk say the woman be say go rent chair for a party. The woman no pay the chair. Say the woman no pay for the chair. Okay, you say you don talk am say the woman be get, you hear say the woman be get problem. Now why I no ask him? Then saga ya saga with Jacqueline. Leave that woman alone because you get your personal saga with Jacqueline. He record your massa. You two dey for there. And the thing I say, you two, if you want talk am more be truth. You say you don be for your show, you dey talk as well. Jacqueline record your own massa, send am for Dopes. So na pari passu. Use that one to the peel, you know. How far? Hello? Ha. Wonderful thing. I just, that mean this street no. Can me say wetin? Can me say, BBTV, you no fit curse Sally say e dey thief, because na you and this pikin dem start the thief for this street. Thank you. Say to for curse person say the thief. Person wey dey thief the highest thing we don hear audio dem for street. Audio for street wey Dopes dey talk say, that fight wey they can't give me, Mommy Bri go take $4,000 chop am, that thing dey still vex me. We get all your dealings there. You work a woman dey for America for the way, BF, mommy the way you don dupe them. Lie dem say make they can't invest for your business, but this thing, Dubai business, your cleaning this thing, Ireland, wetin, wetin, wetin. They don invest. You don ever give their money. You don ever give their accountability. You don ever give them. The one wey be dey do career women, you cho cho their money, they, oh, you give their accountability for a girl child. No, the girl child na DJ. I no really blame you. Ogu. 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 May Ogu meet you there. Thank you, Treaty, treating the block. Oh, Baba me, thank you for that financial slap. Another bottle of Baileys. Pop, na three bottle Baileys. It goes so. He said, BBTV, we never, he said, BBTV, we never see your nude bed from your shape. Your nude go frighten me. I choose Charlie and Sally in nude over yourself. Wey wear clothes. BBTV and dirty pic. Na your ex boyfriend talk am. Thank you. Thank you. Clara sef confirm am for we. He said, Brenda, Belinda no well, I swear. Wetin happen, eh? Tara Coco soap. He said, Belinda bipo no well. Okay. The one wey don put comment, so wetin happen? Ma, yeah. Ma see, ma read the analysis. He said, I do not believe that BBTV is under Adangwa remix. Adangwa is smarter than BBTV. Read the write-up from Adangwa and BBTV on communicate under her wall. She cannot even articulate. Lega my no kibu laugh. Say BBTV no fit articulate. Chai, he say, "Ara pay my money." You never see no nothing. Go leave there. They all dump your ass. You never. He go confirm make code. He say, "Wait." He say, "See am, eh? See am, see am." Titi vex. Titi wan pass. That one I don see comment wey dey come na super chat. He want am make loud, make BBTV read am. I don say BBTV dey read all comment, play no dey. He say, Agnes B say, "BBTV, you get house? 30 years for Europe, nothing to show for. For where? Telele no dey. Telele. So you know the telele school. Telele." Clara no be tell una say BBTV be dey do your own Osho, ashawo na for Osho free. The video still dey o. The video still dey. No be say dem say, "Oh, the turn na for me daughter more." You understand? He say, "The analyst, she created the account and four people, including her, are using the account." Thank you, Disciples Commander. Hey, I said, "Oh, bad people." See how we get kind kind IT specialists them for Disciples Kingdom. I no try, una dey beep na beep. Zina Pay say, "If I watch that show, I for comment. It is terrible for a woman to talk about another woman's nudes." Thank you. At the same time, he claim say he fight for Blinksy nudes. Say Blinks be the cause she baby fight for Blinksy nudes. Sally no dey cause you. Why you no dey fight for your own nudes? Why you no fight for the nude based on say you don fair know it too? You don fair know it. Why you no fight for it? So tell you the talk say, you no be know say Sally don always be a grander from day one. I wan ask you one question. This same particular Sally, Sally, in those days of that thing, that time they be bring that medicine pot online. Bazo, na bejo, na banzo, na wetin, na bezo, na bazo. You understand? No be the baby don grind him, mami. That time, in those days, that time with Mami Jack them. When they be put that poster, be na Mami Jack. That, I get for my phone, I still get that poster for my DC and that pot. That pot where that boy be go put am for Facebook. That time, if I wan go back in the history, that time when Ndive be grind this Sally, na who be carry that file go give am for Ndive? Honestly speaking, because I wan do the thing something, my head dey ring me. Because let me say, I dey think go meeting go the other side. That time when Ndive be block the mami, that time so e don stay when they be bring medicine pot. Na who be take that file that time go give am for Ndive? My disciples, something dey ring for una head. Una see this saga? This saga get kind kind branches, kind kind side, kind kind sides. He say na Sally and Bazi. Okay, Bazi saga. Ah, okay, yeah, mi Chiquita. Yes, mi Chiquita. Na to that time you no be dey vagabond, so you be still dey very loyal. You be still be very very loyal grinder wey. You be dey you fine, very comfortable. Before they can turn you to vagabond on the street, you losing. You lose it. He say, Emma say, "I wish I be fit comment with voice note." Go rest. He say, "BBTV can use a Google app and write in good English, so people can do, so people cannot know she is the one." Okay, okay. Agnes B say BBTV go use Google this thing right, so people no go fit understand. You understand? He say wetin? He say, Brendos, yes, Otara Coco Soap. He say, "Auntie Briella, I beg, help disciples ask Mami Briella. I really remember that medicine pot for Facebook." Yeah, na for ask yi, na who be carry that file go give am? Because if we fit, una see as I dey ever talk my thing, if we fit wan start go for who be carry that file go give am, we fit start trace, we dey get some answers them for something them. Honestly speaking, I watch, ma tell una, I be the professor. I dey watch a lot of series. When they dey do investigation, because I don tell una say I dey do my doc, now I be Inspector Derrick. You understand? The professor in Inspector Derrick. I dey do my investigation work. When some crime dey, there's something, they dey go back from side where the crime be happen. They start the trace and trace and trace and so they can discover and say, they can discover the person wey na yi do the act. Sometimes they wan go say they see say na the person wey be even can report the act, na yi commit the act, and they can say na the person wey e be na the person wey e be dey corner the person, na yi do the act. Then na the family member do the act, na the person partner, na the person pikin. I say there are a lot of serious killers for this life. Oh, dey a lot of serious killers. That one no be play. He say Belinda is sick. I mean, really, really sick. Eh? He say Belinda don, okay. He say Belinda don call for Mr. Copy e show indirectly. She is accusing the Ingasas for that note. Oh, bravo! No be say no dey for street again. E no dey for saga. Hey, wonderful thing. Abeg, you no kill me with laugh. It's a new saga. Wonderful thing. Thank you. When I go finish pick my pikin, I come back. When I go finish do my thing, the way I dey do am because I get appointment. I go surely watch na that part. Abeg, if you get the part for that call, abeg, just cut am one time, send am for my WhatsApp. Abeg, any man wey get am, una cut am. Una know say for go the oh, you go put me the minute. E go easy for me because Mr. Cup dey only make na noise, noise, noise. Una don see wetin I tell una. Okay. He say, Freedom say, I told this saga is so deep than we think. Thank you. He say, Belinda is sick, and I mean really, really sick. He said, BBTV at one point got dumped by Adangwa Rescue. Do you guys still remember when the big five left her? She started insulting Adangwa without knowing that she is different from Adangwa. Okay. Yes, ma see. Mr. Kara Koko stop. Bipolar go explain tire. Ma see. Okay, he say particularly Mami Ngasa. Okay, Tara Koko stop say, he talk na say particularly na Mami Ngasa na dey bring na the Ngasa dem na dey bring the note for street. Eh? I say the note. Una see the note. I say the note. Whether if una like na Igwe bring am for street, we go deal with Igwe. I no care who bring am. In as much as proof dey for the person wey bring am for street, when they bring am with proof, we go deal with the person. I said the note. I don't know. I say the note be special. Na piece I dey play. This note is very, very special. This note. Now I don tell una say na e go lead you to the promised land of Galilee. He said, Belinda, carry your dry foot, go sleep. That's your strategy. Strategy is death on arrival. No worry, ask. He said, Chai Belinda Ncho, no worry. He said, Tyra Koko soap, really, what has mommy got to do with her note? Una no worry, ask him. No be for street. He said, guys, Bafut Kongosa is under Adangwa Rescue. The analyst said, guys, Bafut Kongosa is under the Adangwa Rescue, and she created the account after BBTV started insulting, after BBTV started insult, after BBTV started fighting with Mami Jack. The damage that Bafut Kongosa has. Okay, ma pick caller dey call. Caller, ma put you for show. Okay, you are welcome, my love. Okay, you dey for show. Eh? Hello? Eh, eh. Eh, eh, caller, sorry, oh. Caller, na my ear, na my ear. Na my ear, ma put you for show. Sorry, na my ear. I press am. Okay, caller. Caller, you are here. Ah, okay. Greetings to everyone. You are welcome. That means the whole thing wey dey very funny me na say they find me some white wey dey vex me for the money. This Bridget Benjamin, the woman dey pretend to a fault, you know so. Hi, mama me, the mommy dey pretend. He dey pretend like say like thing wey dey happen like he no get time, but wey get time for them. Thing wey dey happen, e make am dey say he no get time. You know, you hear the other day, I hear mommy asking for friend to say, "Oh, Princess is very busy." Not busy, nothing. They just find palava the whole place. I don't see how we, you may, since we don't start making your this thing, that you know, you call you this woman name. Why make you don't leave me free? No, I go leave me free. You know, even call him, you know, even call mommy asking for a friend name. What be their problem? Now because say I be don report them the past, I tell them they are true no. So it depend. They no know say we argue. It be na I dey give na tobosi. I hate when person dey pretend like this. Eh? He just can't make sure you go out of topic. See when you want talk, no, he dey catch am for here, catch am for here. He talk to them, no be necessary. Thank you. Say you want advice the person, they up to you curse that woman how you know dirty. Come on. I swear. That was a high. I know. See me. That video vex me. You do the same thing. Ah, massa. same thing. He start am, dey say one advice, dey say he get something for talk. One just sister call out, he just start dey curse that woman some kind of way. Come on now. How people dey behave so? Okay, we can't stop the video now. So I be dey read some comment for here. Ma I finish read that comment, then I dey can't go. I go go pick my pikin dem. I dey can't go. We get a comment. The analysis say, guys, Bafu Kongosa is under Adangwa rescue, and she created the account after BBTV started fighting with Mami Jack. The damage that Bafu Kongosa have caused in this street. If I reveal her, hey, thank you, the analysis. He say, Ken Smith say, Brenda, we the disciples, we want answer. Dem no fit distract we the disciple. No, dem no fit. Dem no fit distract no man. I said, the nude, we dey get to Galilee with the nude, no be play. Dem dey beep na beep. All dem go strategize so dem go tire. Na me I dey talk am. No be play. I want see, he say, Freedom 237 say bipolar is on a mission on this street. Belinda bipolar is on a mission on this street. At the end, bipolar will be the mastermind. I don tell una say we don dey get to the main place for this street, and any man wey no go wan see am, I don tell una say a lot this nude. I say na me I wan die me for this nude. I don tell una no for my last show say this nude. I dey find me pa Colombia o. I dey find na side wey this nude comot go reach sotey pa Colombia post am for outside. Na for there I dey. I say we dey go back from the genesis, from side wey this crime start. Je suis Inspector Derrick. I be Inspector Derrick now, no be play. Any man, you call my phone, I dey give short sleeve. I dey cut, that mean I dey cut your hand so short sleeve. I dey play. We dey for Liberia chassis war, no be play. Honestly speaking. See am, this, then we get, it's a disciple commander really dead on arrival. Belinda bipolar try shame. The one say BBTV no the BBTV the over pretend na try caller. He say they are not happy caller. He say lock up Bafu pikin and she will bring out the rest of the evil gang behind the notes and other blackmail. Mr. Copy, he eye too strong and she will not speak even under duress. Okay. Okay, then ma see. He said the analysis, it is very okay. Okay. Happy Judith happiness. Ma see. He said Afaf, BBTV and Afaf are the most corny and most pretentious human on this media, and folks are under there thinking they are the best. Those two women now. Okay. Oh. Yes, okay. My disciples, dem as we dey talk, I get go pick my pikin dem, I be tell una no. Then normally this video I be talking na 1 hour, now na 1 hour. We dey can't reach in 2 hours. I don try. Honestly speaking, my place dey, una get for thank me. Thank, and I really appreciate everybody wey super chat me. At least I don work money. You understand? Yeah, at least I don work money. Aye. At least man no can pass just the time like that. Honestly speaking. Hi, wonderful thing. I just, that mean I watch am. Ma see. He say Ash Wednesday, dear, what I know. The analyst, the analyst, yeah, I die me for your matter. You see, you are waiting, you are waiting, so una get una waiting the way the bad. The analyst, I understand. He say, Bafu pick Mendoze. You know, blow for media, and you no go still blow for fake profile. He say, Bafu Kongosa, you deleted all your videos and said you are no longer into saga, but you were very active when a post surfaced about Jackie being the one who sent the notes to Ada. What is your game? Thank you. Thank you. Well, disciples, and that mean, what place dey for this street? Dem no fit confuse our focus. Oh, na lie. Dem no fit. Dem no fit strategize say dem want turn. Na lie. I saw na the beep, na beep. Na me I talk am. And dem look no my face. Na the beep, na beep. No man in face. When I see the particular note for the woman, the note don, you know, all man get the note for a phone. That way that account post am for social media. All man get am. Because dem put the note sotey for Telegram. All man get am. Before the account say be why even post am, if e don dey go for disciples their inbox, dem just dey share, share am first, share, share am, share, share am before he put am for media. He say, "I will be coming live tomorrow." I tell you say, He say, "Ash Wednesday, exactly. And remember that she is also a prime suspect in the Note and Pa Colombia saga." The analysis, see am, you see you. Now, you be one of the account for this two, Afaf dey fear e comment. Afaf, Afo charge am, but they fear your comment. When you put comment, so they just delete am because they know. They know say you dey hit am so. You dey hit am so, they nail so on top so, pa, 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 you no look face. Honestly speaking. Okay, my disciples dem, exactly 1 minute to 2 hours. Let me go and pick my kids. You understand? Their last time for close na 5:40. So the school just dey na just, I mean, 2 minutes from my house, just 2 minutes. So ma, I just wear na my this thing, my tennis now. I just cross, go pick them, come back, and give them chop, try to do one or two things, then I go my appointment, come back. So you understand? Yes. Una no forget for, I see am, is today is Pepe de Den Hag birthday, you understand? Yes. Aujourd'hui, c'est ton jour, happy birthday. Tous les mois, c'est ton jour, happy birthday. Tous les mois, c'est ton jour, happy birthday. Hey, aujourd'hui, c'est ton jour, happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. I say, na style wey I go learn for sing song dem better, or I go really know how for music, no be my calling, but na so I like. I tell you, okay, so na really disciple, yeah, yeah. I say, tomorrow, dey live. Una see Mr. Copy show, we go watch all show dem today. We have to report Mama Brela show for yesterday because I don watch am today. But time no dey. Tomorrow, we go report Mr. Copy show and Mama Brela show. We go keep another show dem pending. You understand? No, yes, we go keep another show dem pending. Una get my point. Understand? And BBT will never finish show. We go still come for a show. Another part dey wey talk talk and talk talk and wey no be concerning insulting the Note. We go bring am up for try for see the part dem wey dey lie and the truth dey dey for every angle. And also the pick pick am and pick am. You understand? Yes. So I be una put am. Thank you. I tell you say happy birthday, Pepe. Happy birthday. Yeah. Thank you, thank you, thank you, thank you. You go here, I go tell you say my disciples, they wish you happy birthday. So greetings to all the beautiful disciples. Boyamante, you are welcome. You don carry go. I swear to God, you don carry go na go. You rewatch the show. You understand? Yes. So una no forget my disciples dem. You understand? Tomorrow we go dey live. Ma see tomorrow na Wednesday. You understand? So na half day. So tomorrow we will be live tomorrow. You understand? Around maybe 2, we'll come around 2 or maybe 3. You understand? Because na half day. So by 12, I don already be house. No, 12, 12:30 or maximum 1. You understand? So I don be house. So tomorrow we go get live video from 2 o'clock Belgium time. Una dey expect me from 2, 3. You understand? Or if yes, I go come at that time. Yes, voila. So he say, "Well, I late to, I will rewatch." Okay. He say, "Bafut Kongosa, you had exactly 70 videos before you were catch, and you deleted 40. I am watching you." Eh? Okay, he delete 40. He leave 30. Okay, that mean he put am for private. Okay, he say, Brenda. Cause me say, Brenda, I hear say Mr. Copy question Mama Briella and say Jackie dem be see ye with black, with wetin, with black wey dem, okay, dem be see with black. Okay, what mean am black? Piriki. Dem be see with piriki wey dem do ask ye about notes. Hey, he say, Brenda, I hear say Mr. Copy question Mama Briella and Jackie say dem be see ye with mbla wey dem do question, wey dem do ask ye about notes. Hey, Ken Smith, we go bring the reporting tomorrow. He say, "General, we will be here. Thank you." No, tomorrow I dey live, of course. I dey exactly, I dey here. Chai, the analyst, see, and the analyst no, see, see how your place dey. Hey, that big. You know say a man no dey wise for all thing. I beg, just dey handpick the point dem dey bring and dey put am. So if he get 70 video, me say I no know how many video wey we get am. But the analysis say, I'll surrender the channel, leave am for you, get for man camera. So he delete 40, he leave 30. Wow. Wow, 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 wow. He say, "Afaf, I am fixing my eyes. I am fixing my eyes like you said on you all. Hey, e don bad. No bring that Afafi thing dem for here o. Abeg, una no forget for order una Map Skincare if you dey suffer from acne, you dey suffer from knuckles, wrinkles, stretch mark, sunburn, black spot. No hesitate for contact my CEO. Hello, hello. Na Doctor Esi for Atlanta. Contact my CEO, tell your skin problem, tell you wetin wey you dey suffer from, which kind jansa wey damage your skin. But last last, jansa a place dey, because if jansa no damage am, we no go repair. You understand? My CEO no go show you Doctor Do One. My CEO no just go for backside start make oil. No, my CEO go school. He get a degree certificate for be a skincare doctor. You understand? Yes, voila. Then una no forget some message I wan pass. I see some person wey carry some fake profile, come put some nonsense comment under my post. You understand? I wan just reply you, that person wey you talk grammar. Afaf, ma pass you the message. Maps dey go saga. Maps na saga, na maps, na maps. See am, without maps, saga no dey. Without maps, saga no dey. You understand? Yes, because una call now, una bring the brand inside saga. So the brand, e don come for stay. If una wan make the brand comot for saga, all una wey una get skincare, then una too, una comot saga, una go. If una comot saga, una go, Maps too go follow una go. But in as much as una still dey inside saga, una own brand, then una wan make na Maps make e comot for saga, make God punish all una. Make God, the God of vengeance, make visit all una. Ogu, Maps dey go saga, honestly speaking, because you need for rub Maps so that make you go dey shine, so that by the time wey they want surface your nude for outside, make e dey shine. You understand? Play no dey, idiots. I no really blame una. Thunder. Just because say jealousy, no fit withstand for just see. Una wait, una go lile. So we get our 110% original pure leather. That is our luxury handbags. We get bag, we get them in black and in brown. We also get our magic nightgown. We get them in multiple colors. If you dey do your brother's night whatsoever, just contact my CEO. He go supply you any amount wey you want am. We get also our new brand wey dey now for market, wey na our hoodies. We get am for both men and women. We get am for kids, boy child and girl child. We get am in multiple colors. We get our active wear, the wey dey come three in one, two colors. E dey in two color, black and dark blue. We get our long hand belly top, our short hand belly top, then our the down part wey na the kolang, wey dey really give you that figure eight. We also get our 110% original human hair. We get our long bone straight hair, our short bone straight hair, our long coily hair, our short coily hair. You understand? We get am, we get there our short short bone straight hair dem in multiple colors. We also get our everything we get for do cosmetic. We get our eyeliner, we get our lip glue, we get our lipstick, we get our powder, we get our mascara. Just visit my CEO on Instagram, on Facebook, on WhatsApp. You understand? On TikTok. You understand? Visit our page on Facebook. That's the Map Skincare. And this thing wey go get all our reviews dem for there for all the various platforms there. Then we now get our page also on Facebook wey my CEO na Maps, na Maps TV, wey e dey report all the this thing, all the celebrity gist dem wey dey now, wey una go for there, go follow the page. Una get all the latest about the celebrities dem. You understand? Yeah. He said dem no well. BBTV no dey sell e own oil, una Afaf no dey sell oil for BBTV. Why the jealousy on Maps? They go lile. No say Maps na e dey give, na Maps dey give people the epilepsy. Na Wendy Wendy that wey e get e own brand. Wendy Wendy na admin for, how they dey call am, for Female Nganu e show. Every day dey comment super chat, e dey for there every day. E be admin. Una dey see my CEO on that show. Una never see no nothing. My CEO dey busy because e be busy. A lot of client. E no fit get time sef for even watch show dem. E dey inside lab dey make na only product dem. You understand? Na some of una wey I get for laugh, una wey una dey even mount camera, the way una dey make oil say una no get customer. They dey show say una no dey sell because una dey under all comment section dem na motamo. Who start una dey get am for go the packaging for customer the way they wan buy am? I no really blame una. The analysis say wetin wey dey laugh, you understand? So una no forget my waist, my own bra, my waist trainer, my body shaper, my jumpsuit, my belly wrap, my afro wig, my bakala wig, my coupe chinois, and the rest. Oh my God, see, my disciples, my gift, see, I get my package wey don comot from Dubai today from Emma. That mean I don glad sotey, that mean my package all reach on time. Una go see the, that mean una go see my package, una go see am when I don make picture, when I don arrange am on Saturday, una go see am the way, hey, the way the thing go just dey sweet for my body. You understand? Yeah. This Aki Diamond look, hey, wonderful thing. No mind, they look their knuckles and carry dirty, dirty knuckles and dey worry people dem for online say they get the brand. I love una so much. Una place there. I go see una. I go see una tomorrow. You understand? You understand? Yeah, na so I no get time this night. I for fit come live again, but I no get time. So see una tomorrow. Oh, Zalaka Puente, and they track am, I go pick my pikin and doze. Bloqué.